And if your heart is broken, just lift those hands and sing. Come on, sing it with me. I know I can. Bless your name, Jesus. I know. No matter what may come my way, my life. Oh, hallelujah. With Jesus, I can take this. I really love you, Jesus. With him. No matter what may come my way. Hallelujah. Listen. They seem to get you down. They seem to get you down. And all your friends and loved ones. And all your friends and loved ones. They're nowhere to be found. Are nowhere to. Remember, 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 there is a friend. Remember, there's a friend in Jesus. Oh, I love him, I love him. Who will wipe your tears away. I know he will. And if your heart is broken, this is all you have to do. Just lift your hands. Oh, come on and worship with me. Say it, come on. Oh, I know that I can make it. Don't you give up. I know. I know that I can stand. Hang on, joy is coming. I know it is. No matter what may come my way. Jesus, my life. My life is in. Hallelujah, hallelujah. With him, I know I can take it. Jesus, I hey, thank you, Jesus. With him, I know. With him, I know. I feel like having some church in here. No matter what may come. Yeah, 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 yeah. Jesus, my life is in. Every person that's going through, lift your hands and say it with me. I know I can. I got a witness in here somewhere. I know. Hallelujah. No matter what may come my way. Hallelujah. Jesus, my life is in. Oh, I love you so much, Jesus. With you, I know I can. Oh, bless your name, Jesus. No matter what may come my way. Hallelujah. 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 Come on and say it with me. I know. I know you can make it. I know you can. No matter what may come my way. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hey, with him, I know I can take it. Oh, glory, glory. I feel him all in my spirit right now. I feel him. Thank you, Jesus. No matter what may come my way. Oh, thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. No matter what you're going through, his grace and mercy endureth forever. He loves you. I know he does. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, glory. Thank you, Jesus. Tatou tapua'i i le Atua. Ia alalaga i le Alii le lalolagi uma, omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Faapea le upu a Thomas Aquinas, o pese lotu, o le viiga lea i le Atua ua lagiina. A o pese, o le faamaualugaina lea o le mafaufau o le tagata e fesootai ai ma le lagi ma mea faalelagi, ae puaina mai e le leo ma siufofoga malie. Lea la faapea mai lea o le aposetolo, Ia outou fetautalatalaa'i i salamo, ma pese, ma siva faaleagaga, ia faaneenee atu ma pepese atu i le Alii i o outou loto. O lena le faamoemoe maualuga o lenei taumafaiga. Ia fai pea ma viiga o le Atua. E le gata i lena, ae ia avea foi ma lauga ma faalaeiau taua mo e o le a faalogologo ai. Ia pai atu foi e avea ma vai malu i lagona mafatia ma olaga ua matutu ma galala i le fia taumafa. Ia avea foi nei pesepesega fai ma tatalo filemu. Tatou te fesootai ma mafuta faatasi ai ma le Atua mamalu. O le tatalo, ia faamanuia tele le Atua i lenei faamoemoe. Ia faapea foi ona oooo atu ma manuia i luga o i latou uma o le a fita faafogafoga ma faalogologo i nei pesega. Ia i le Atua pea le viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia le leo. aso o le fili ua saua i le saga tofotofo i manao aogata Finau lava ia i o tuu muli ai i le loto faatamala ma le le toaga mai. Iesu e ia e alofa ua fesoasoani mai Ia saga fina pea o te manumalo ai E taunuu le malaga i le malo i luga E atea mea leaga ma mea uma faigata. Te le matalanoa i le papalaulelei Nei vave goto lava o le lai lalo nei A ua pogisa le ala o te fia savali ai I le malo i le lagi o te fia maua mai Iesu e ia e alofa ua fesoasoani mai Ia saga fina pea o te manumalo ai E taunuu le malaga i le malo i luga E atea mea leaga ma mea uma faigata. Ua valaauina oi tatou e Iesu lou matai Ia tatou savavali ona aga e sao ai O le aea o le aoga o le lalolagi ua e maua Ae maumau mai le ola manotia i le pologa. Iesu e, Iesu e ono matawali. Taimi tule mai le ua tatou lava le itula e 6 le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo ia le po ua tatou agai atu le taimi o tatou sauniga lotu le itula e 6 pea lava lenei ala leo fai malava o le finagalo o lo tatou Atua i afiafi o sa ia aemaise lava nai o tatou tuuasinasina o lo o talia mai ua le lava i malumalu tapuai ona ua le lava le malosi e agai atu i ai. Ia, nisi foi ua le lava mai foi i sauniga taeao ona o nisi o fuafuaga o galuega e tatau ai. Ia, ua manaia foi lenei avanoa tatou te lolotu mai. Taitai o le sauniga, susuga ia Pastor Sosala Fauatea mai le Assembly of God i Manurewa. Samoa le atunuu pele, si mai lau faafofoga i le tatou tapuaiga. Omaia, tatou tapuai atu i le Atua. Saga ai pea lona suafa mamalu, lona suafa manumalo, na ia viia ai pea lona suafa e faavavau. Maria. ua anaana i mea faatauvaa ma le pepelo, ua lafoaina e i latou o mea e manuia ai i latou. A o au, ou te faitaulaga ia te oe ma le upu faafetai, ou te faia le mea na ou tauto ai mai ia Ieova le olataga. Tatou tapuai atu i le viiga. O le a tatou o atu i le Atua i le tatalo. Ieova e le Atua Silisili Ese, o oe lava o le Atua o le lagi ma le lalolagi, atoa ma tagata uma o i lenei fogaeleele. Ua matou tapena matou te sauni matou te o atu ia te oe i lenei po, matou te faanaunau atu o matou loto, ma faafoi atu ia te oe le viiga ona o a matou fuafuaga ua faataunuuina i le manuia. Afio mai lou Agaga lo matou Alii e, faalauteleina ma faamamaluina ina ia mamalu mea uma matou te faia ona o lou lava suafa. I le suafa o Iesu le Alii ma le Faaola ua matou tatalo atu ai. O le a tatou tapuai atu i se viiga. Aleluia. Yesu le Alii la. tatou faitauina sina upu mai le Afioga Paia a le Atua. O e ua anaana i mea faatauvaa ma le pepelo, ua lafoaiina e i latou o mea e manuia ai i latou. A o au ou te faitaulaga ia te oe ma le upu faafetai, ou te faia foi le mea na ou tauto ai, auā e mai iā Ieova le faaolataga. Ia viia ma saga viia oe le Atua lo matou Tama. O oe lava o le Atua o le lagi ma le lalolagi, atoa ma i latou uma o e o lo o nonofo ai. Ua matou o atu i lenei afiafi auā ua matou mautinoa ua uma foi lenei aso ina ua po, ae ioe ma talitonu o matou loto, e ao lava ina ia matou avatu lou lava viiga i lau afio. Auā o lou lava viiga o le viiga faafetai, o le viiga faaneenee, o le viiga e afio ai lou lava Agaga Paia. Ua matou tatalo Tama, faatasi mai lau afio i lenei po, a matou tautala i lau upu, ia tautatala faatasi ma galuega mana a lou Agaga, ina ia faia mea uma ma lo matou talitonu ma lo matou faatuatua moni, o oe lava o le Atua o lo o matou auauna ma matou galulue ai. Afio mai lou Agaga i lenei po, afio atu i lou atunuu o lo o faafofoga i lenei alaleo, ina ia iu mea uma a o lou lava viiga e foi atu ia te oe. Tatalo lea e ala iā Iesu le Alii ma le Faaola, ua matou tatalo atu ai. Amene. O le a tatou vivii atu i se viiga ua saunia e le aufaipese. Amen. le a tatou faitauina le Afioga Paia a le Atua. Sole, ua faaali atu e ia e ai ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaulalo. O le upu lea o le upu a le Atua, o lea la tatou faalogologo ai. Ua uma foi sauniga ma tapuaiga sa tatou i ai. Ia, a o lenei foi afiafi o lo o aumai ai foi se feau mo i tatou. Ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei, te a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu. Naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. O le upu lea o le upu a le Atua, o lo o tusia i le Mika, tusi o Mika o lona mataupu e 6, o lona fuaiupu e 8. Ua tatou faalogologo i ai ma ua tatou iloa, e le o se mea fou. Ua loa ona e faafofoga, ua loa foi ona ou faalogo. O le upu e ola ai le tagata saili i le Atua. Fai mai le upu lea tatou te tautala i ai i le afiafi nei, o ai ua faaali e ia ia te oe le mea lelei? Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe le a o ia mea, ia fai le amiotonu. O mea lea e faamamafaina i le upu lea tatou te talanoa ai. Se a se mea lelei ua faia e Ieova ia te oe? E tele mea lelei ua faia e Ieova ia te oe. E leai foi se isi o i tatou e le o faia i ai e Ieova se mea lelei. Ae le fai mai le upu le ta tatou faalogologo i ai. A le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Amuia oe le tagata pe afai o lua feoai ma lou Atua i aso uma o le olaga. O moe ia o lo tatou faananau i ai, auā o mea o lo o finagalo ai le Atua ia te oe, manao ia te au. Mea lelei. O lo o faia e le Atua mea lelei mo i tatou uma i lea aso ma lea aso. Leai lava ma se mea leaga o faia e le Atua e avatu ia te oe. Mea lelei uma e oo lava i lou soifua ma o tatou ola. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o mea lelei, o mea lelei. O mea lelei ia o lea e avatu e le Atua ia te oe e te ola ai. E leai se isi o tatou e ola i se mea faaletonu. Na o mea lelei lava. Lea foi la ua aumai mo tatou le po lenei, o lea ua tatou faalogologo i ai. O le tusi loa o lo o tusia le tusi o Mika, o lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 8. Faitau i ai ma e malamalama ai. A le o se mea o ia mea, ia fai le amiotonu, naunau i le alofa, Feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Ke le o le taimi nei e, e moi lava ou te le talanoa au i ia mea. Leaga o le tino lava ia lenei, o le tino lava na o oe lava ma le Atua. E ao ina tatou faasilisili le Atua lea tatou te auauna i ai. O a mea ua tatou faia aua e silafia e faaletonu, ke manao ia te oe ia e toe foi lava i lou Atua. Aisea? Ia toe foi lava i le Atua, ona faamanuia mai lea o le Atua ia te oe. Lea pei o lea na tatou faalogo i ai. Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe? Pe a le o ia mea, fai le amiotonu, ia naunau le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Le aiga o le Atua, ma i tatou uma e o lo o mafai ona faafofoga i le upu a le Atua i le po lenei. Fai mai le tala a le Tusi Paia, Sole ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei, se a foi se mea e finagalo ai. Afai e le o se mea o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua. Ke lo le manaia o le upu a le Atua e, o la e talanoa mai ia te oe. E talanoa mai ia te oe, e talanoa mai ia te au, talanoa mai ia i tatou uma lava. E le o faailogaina e le Atua se tagata. E talanoa le Atua, aisea? Leaga o lana fanau la e talanoa mai ai. Afai la e te talitonu o oe o se atalia, o oe o se afafine o le, o le Atua, o oe na e tautala mai ai ma saunoa mai ai le Atua. Ioe. Faapena le tatou vaavaai ma tatou tilotilo i le Afioga Paia a le Atua. E le se Afioga na ona tatou faitau i ai ma tatou tilotilo i ai. E ke vaavaai i ai, e ke faitau i ai, e ke vaavaai i uiga o fetalaiga ma upu a le Atua o lea e fai mai ia te oe. Ma, ma au. Tatou tilotilo i ai po o se a tonu le mea la e finagalo ai le Atua. Na vaavaai lava le isi fasi upu na e faapea, A le o ia mea, ia fai le amiotonu. Naunau le alofa ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. A le o ia mea, ia fai le amiotonu. Naunau le alofa, feoai ma lou Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ma lea taimi, ona faamanuia mai lea o le Atua ia te oe. Te iloa o le aso foi lenei o le aso sa tatou faalogo ai i le upu a le Atua. O le upu a le Atua e faamaoni. O le upu a le Atua e faamaoni, e faamaoni i tuluiga uma o le lalolagi. Aisea? Leaga o mea, o mea na faia e na ia. Mea na faia e le Atua. Mea foi la na e ala ai ona faamaoni le Atua ma faamaoni oe. E faamaoni oe i au lava mea. Aisea? Aua o au lava. E faapena foi le faamaoni silisili o le Atua ia te oe ma au lana fanau. E ao ai na tatou faafetai ma sii le viiga i le Atua. Ona o le alofa lea o le Atua le mafai ai ona tatou Lea foi ua ma feiloai ma, ma le susuga ia Kaiko i lenei afiafi. A na leai foi lenei faamoemoe, ou te leai au vaai ia Kaiko. Ae vaai oe i le agalelei ma le alofa o le Atua, e manao le Atua ia faafeiloai i lana fanau. Po o fea le mea e nofo ai le isi tagata, e manao le Atua ia feiloai, talanoa faatasi ma mafuta faatasi. Ae sili ona tatou faalogologo ma tatou vaai, Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, fai loa le amiotonu, ia naunau i le alofa. Ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Le a se uiga o ia, ia vaega ua tatou oo i ai? A le o mea o ia mea, ia galu le feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Ke iloa oe. Aua ne i e manatu faapea po o fea e te maua ai le Atua. Po o fea o le a e alu e sue ai le Atua. Ke manao e tau ia te oe so o se mea e te alu i ai la e i ai le Atua. O lo o i ai le Atua i mea uma lava. O lo o i ai le Atua. Ae ala na e le iloa le Atua. E tiga na e alu atu i le auala la e fia ai le isi le isi toeaiina la e fia ai ma isi toeaiina la e e te alu lava ma lau ato tupe. A o le a lena tagata e tu? Ke iloa oe. So se tagata ese lava. O foliga uma na o le Atua. Ia o tagata ese, tagata o la e fia tutupu ma fia feola, ua leai ni mea e nonofo ai. La la omai tagata foi, a o atu la tagata foi lele la e manuia o latou olaga ma tilotilo i ai, e le, e le alolofa i ai. Ae ou te manao e tau ia te oe o le lui ma le faamaoni ia te oe i le po lenei, alofa i tagata ese. Alofa i tagata ese. O ai ea i latou na? O i latou ia na omai i puapuagatele. Vai, omai i puapuagatele. Ae toe fai mai lea o le isi vaega na i lalo, ua uma ona taina o latou ofu. Vaai oe i le manaia o le moa o le tagata e onosai, onosai i uiga. Po o a mea e oo mai ia te oe i le soifuaga ma le olaga lenei, ou te manao e tau ia te oe, e leai se isi e oo ese ai ua na o le Atua. A o le Atua. A o le tele lava o tatou, tulou tatou i le soifuaga lenei, e ua tele ina pei ua manatu faatauvaa le tele o tagata. Ua manatu lava le tagata ia o ia ua tele, ua tele ana, ana mea, ua tele ana oloa, ua tele lona tamaoaiga. Ona pei lea ua tauinoino atu ai i le isi ona uso, ae ou te manao e tau ia te oe, o lou uso i le po lenei, alofa i le isi ou uso. Vaai si ou uso na e fia ai, na e fia manuia, alofa i ai. A ona e faia ia mea, ke manao e tau ia te oe, o le soifua ma le ola e faavavau, na ua i ou aao. Na ua ia ua i ou aao. A na ua avatu e le Atua ia te oe. Aisea? Leaga na e te le o iloa po o alu atu le tagata ma na mea a e te le o iloa o Iesu na e alu atu ia te oe. O Iesu e alofa i tagata uma, ae tatou te le o iloa po o fea o i ai Iesu. Ae ou te manao e tau ia te oe, a e iloa se tagata ua faia se mea lelei, ua alofa moni ia te oe, o Iesu lena. E tatau foi la ona e faia le olaga lena o le, o le alofa i ou tagata. Ia maua ai e tatou le manuia, ina ia faia e tatou le mea e finagalo ai le Atua. Ua faaalia atu e ia ia te oe le mea lelei, se a foi se finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Vaai, vaai ai. A e le manao e fai mea ia e fai mai le Afioga a le Atua, ia feoai loa ma lou Atua. Faapefea ona lua feoai ma lou Atua? Tele o le moa o le tagata fia aai, o le tagata matitiva fia feola la e feoai. Ua lava lau lima lena, o lou lima taumatau lena e te ave i se mea e manuia ai ma ola ai. E faapena le olaga lea tatou te ola ai. Tatou te ola ona o le Atua, ae tatou te le o ola ona o i tatou. E leai lava se isi o tatou o la e oti au, o la e ola. E ola ai ia ia te ia. A aunoa ma le Atua, tatou te le ola. O le lui foi ngā ma le i le pō lenei, ia feoai faatasi ma le Atua. Ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaulalo. Fai le amiotonu. Gaugau le alofa. Feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. O le tele o taimi tatou te vaavaai ma tatou feofeoai ma tatou tilotilo solo, e i ai lava mea e fetaui i lau vaai, e i ai foi mea e matua le fetaui lava ma lau vaai. Ae toe alu lava lea o ia ma e mafaufau oe i ai, ia e, aua o le a le tatou mea a fai atu i ai, aua a fai atu i ai, ia, o uiga a fai atu i ai, e faaliliu. Ia ona atili ai loa lea na faaletonu. A le fai mai le Afioga a le Atua, a le o se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o se mea o ia mea, ia fai le amiotonu, naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Tele tagata faamaualalo, amuia outou, faafetai ia i nei tagata ta te vaai ai e ese le loto maulalalo, faamaulalalo. Aisea e mafua ai? Leaga o le finagalo lena o le Atua ia i tatou. Ia e toʻa ia, ou te le tautala atu ia i se isi mea. Pau lava le agaga o au o le failauga i le po lenei, le aiga o le Atua, ia ae aloga agalelei i so o se tagata o i le fogaeleele. O lou alofa lena i le Atua, e faailoa atu ai i le Atua, e te le o alu i le Atua e ave i ai se mea. A le Atua na e te alu lava e alu i ai. Na ua e tau atu i ai na e, e, e gapatia, o na e fia ola, fia ai, o a ituaiga mea faapena, e iloa lava oe o le Atua i lau galuega na e fai. Mea foi la lea tatou te vaavaai ai ma tatou tilotilo i ai. Le aiga o le Atua i lenei po, ia avea le upu a le Atua e fai ma taiala o i tatou. A o le, a, le alofa, naunau i le alofa ma le amiotonu. Afai e le o se mea o ia mea, loto maualalo. Feoai ma lou Atua ma le loto maualalo. Ia o le viiga sili lea mo tatou. Viiga sili lea mo tatou i le afiafi nei ma le po lenei, o le tatou alagaina o le manumalo o le Atua. Ia alofa i le isi tagata. Ke iloa o lau a lea tala, alofa i le isi tagata. A e alofa i le isi tagata, na iloa la foi lea ua e alofa i le Atua. Ae a e le alofa i le isi tagata o na e te ita i ai, e te le o alofa foi i le Atua. A o le lui ma le faama ia te oe i le afiafi nei, Samoa, faamaualalo i luma o le Atua. O a ni mea faaletonu e teuteu e le Atua. O a ni aiga e femisai, e vaovao e le Atua, e faafilemu e le Atua. Leaga foi o le Atua e agalelei. Ia o le mea lea e faataua ai ai tatou. Ua faaali atu e ia e ai ia te oe. Sole, ua faaali atu e ai ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feso feoai ma le Atua ma le loto faamaualalo. Ia o le uiga lena o tatou ma le olaga nei. E oo foi ia te au ia ma lau sau i le fale nei, ou te iloa foi faamaualalo. Te faamaualalo, Keiko, a o i ai foi se faaletonu o lou tagata i totonu o lenei fale, o le a se mea o i ai, ia, o le upu a le Atua. Na ala ona ou sau o le upu a le Atua. Ou te le i sau o se isi lava mea. A uma le upu a le Atua, ona ou toe alu lea i lou fale ma viia le Atua. Ia atonu o le ata foi lena o tatou, le aiga o le Atua. O tatou o tagata o le Atua, e tatau foi ona tatou alolofa i tagata o le Atua. Aisea? Leaga o tagata o tatou. Tagata o le Atua e le ese le isi tagata, ese le isi tagata, e tutusa i le Atua tagata uma. ae ou te manao e tau ia te oe toa maua le iuga i le taimi o le faamasinoga a le Atua. Ia, o le mea foi la lea, ia, ia agalelei atu le Atua, tatou atunuu o lo o salalau i so o se atunuu, ia aemaise foi lenei atunuu o lo o tatou alaala ai, ia agalelei atu le Atua ma faamanuia atu mo outou, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua, so o se fatafaitaulaga. O ai lava se faifeau, a ua alofa atu ia te oe. Ia agalelei le Atua ma faamanuia atu ia te outou ma galuega fai aua le Malo o le Atua. Ia agalelei le Atua, faamanuia atu, faamanuia mai foi lenei po, tele pea se viiga e foi atu ia te ia. Ia faamanuia foi le Atua i le susuga ia Taito, ia ma le feagai ai ma tiute ma faiva i lenei po. Ia, ia agalelei atu le Atua ma faamanuia, ona ou te le o maua atu le suafa o se tasi uso lea sa ou vaai atu i ai, ia agalelei atu i ai le Atua. Ia faamanuia le Atua Taito, manuia galuega i lenei po, toe foi atu i aiga, ia maua pea le manuia mai le Atua. I le suafa o Iesu. Amene. Afai e te fia. Faafetai lava le Atua o lo matou Tama. E luga ia te oe le manuia ma le alofa i aso uma lava. Taitaiina ai ma le oloina i matou lau fanau, i aso uma matou te ola ai. Foi lea o le viiga i lau afio, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. E ua logologo vivii ma faamanu i le tupu silisili. Sipoga malie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai le afioaga o Sili i le motu tele i Savaii. Faamaea atu ai le tatou sauniga lotu e pei ona faafofoga le mamalu o le tatou atunuu. Nei lava sauniga lotu o lo o auina atu pea i le itula e 6, ia aemaise foi o le faaaogaina o lenei alaleo, ala atu ai le finagalo o lo tatou Atua, afiafi o sa ma aso uma o le vaiaso, ia aemaise lava o tatou tuasinasina ua le lava i maota malumalu tapuai, ua le atoatoa le malosi, a o nisi foi ua feagai ma nisi o fuafuaga i lenei aso, ia, o lea ua maua foi le sauniga lotu tatou te toe lolotu faatasi ai i le afiafi. Taitai o le sauniga, Susuga ia Pastor Tosala Fauatea mai le Assembly of God i Manurewa. Fai le faatauvaa a le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa. Momoli atu le faamalo ma le faafetai lau susuga i le faifeau Tosala, faamalo tapena, faafetai sauni, faafetai le manatu mai, ia aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua, pe le auina atu outou suafa o silafia i la outou galuega o lo outou fesoasoani mai ai i tatou faigalotu i luga o lenei alaleo. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga le galuega a le Atua. Foi lava le viiga i le Atua i la outou auaunaga. Ae momoli atu le faamalo ma le faafetai Sosala i lenei afiafi, tele foi ia fuafuaga feagai ai foi, ia ae ua e faaavanoa lava lou taimi ona o le faatalaula atu foi mo tatou faigalotu. Ia agalelei le Alii, maua le lua soifua laulelei le tino, silisili le agaga ma le faletua ia ia ai foi ia aemaise foi le nofo alo, ia, le Ekalesia o lo o faapena ona faafalelemalu ai, ia, aua foi le tauasuina o le vai o le soifua i agaga mo ia ma lona Malo. Alofa tele atu le faletua ia ia Eni ma le nofo alo, aemaise foi si o lua Ekalesia, tapuaia o faiva i lenei afiafi, faamanuia le Atua, nisi o fuafuaga alualu mamao, polokalame i le lua Ekalesia, faamanuia le Alii. Foi i luga o ala, ua ne i afea se Atua o le ala, le Atua soifua, puipui lou soifua, tou sala faataunuuina i maota ma laoa. Maua foi malologa o lenei po i le filemu o lo tatou Atua. Maua le aso a taeao amatalia feau ma galuega masani ai le ulufafo ma le ulufale. Ia i ai le filemu o le Alii, muaau ma le alo o tatou Atua i le tatou folauga aemaise foi o alo ma fanau a le atunuu, manuia foi i aoaoga. Ia avatu ai lenei avanoa, ia molimoli ai foi nai alofaaga tausaga, ia aemaise foi ia le mamalu o le aufaigaluega, ia ae le i tuua foi ia le Radio Samoa, ia ma le agaga faaaloalo tausaga. Malo, faafetai. Ia momoli atu lau faafetai Taito, malo lava mo nei foi avanoa, ia aemaise foi o le susuga i le Taitai po o le Peresetene o le Alaleo, ia agalelei ma le aufaigaluega, malo pule faafetai mo mea uma, nei foi avanoa ua maua, ia toe luitauina ai foi tatou aiga ma tatou atunuu, ia aua lava o tatou faamoemoe i le ola e faavavau. Ia agalelei le Atua faamanuia atu i lau susuga ma le faletua. Tai. Ia aemaise foi le faletua ma le nofo alo, faamanuia foi i le alii pule. Ia maua pea le soifua ma le ola, ia auauna ai pea mo feau ma galuega. Ia agalelei le Atua faamanuia i lenei po i le suafa o Iesu. Malo faafetai, manuia le foi atu i maota ma laoa. Soifua ia Sala. Fa soifua. Ola o le sau ia te au. Tatou. Se whakamaria o le BIBC mai Minto Siri Australia ina ua tulai mai le tatou taimi 12 minute ua tea i le itula e 7 i le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Manatu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu nei vaega o le po le aso Sa o le aso 10 Aokuso 2025. Tona atu foi tapuaiga le malamalama avatu le faamalo ma le faafetai i le atoa o le tatou atunuu faamalolosi ai tapuaiga. Talitonu e le faigofie o feagai tatou ma le tau malulu. Toe ia nai o tatou tuasinasina e malolo i maota ma laoa o latou agaga o lo o silasila le Alii, o lo o tatalo pea i aso uma. Ia talitonu lava o le tatou faamalolosi e uma le aso maua lou fiafia, ia lea foi ua mapu i maota ma laoa tapena foi ia fuafuaga foi o le vaiaso o lumanai i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia aemaise o nai alo ma fanau i aoaoga. Avatu le faamalo ma le faafetai ua iu ma le manuia tapuaiga o lenei aso. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le aufaigaluega paia a le Atua, tutulai tovine e fia tausuina le vai o le soifua. Ia aua lava ni agaga mo ia ma lona malo, faamalo, faafetai, faamanuia le Alii, aemaise o le agai atu foi i malologa o lenei po ua malulu, talitonu o toega ia o le malulu ua e, ua e lagona, ua matua malulu mai ia na vaiaso i oo mai foi le weekend, ia ae faafetai i le Alii e le o tuulafoaiina lo outou soifua ma lo tatou ola, e maua i gasegase o le tino, e faamalolo mai le Alii, maua i faanoanoaga e faamaise mai lo tatou Atua, e lagona le faavaivai e faamalosi mai le agaga o le Alii, tatou te faia ai lona finagalo e aua ia i tatou. Faamalo faafetai. O atunuu e mamalu mai le atunuu o lo o faapena ona maputu mai, ia toe faatalofa atu ai foi le tautua le Radio Samoa, latou le tatou atunuu Aukilani ma Lutu tuaoi o atunuu e mamao, talofa, talofa lava, malo folau i ele alii, malolo filemu la ia ea ma faamaea foi ia toega foi vaeane le faafofoga le atunuu, ia o le toonai sa feagai ai foi, ia ua fai si mamafa, ia male foi ia na o se koko alaisa lava, o se kopai koko, ia ua manaia foi lena, faamama le afiafi o agai atu foi i malologa e faamanuia le Alii. Latou i luga o le auala faamolemole, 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 ia aua le faaaogaina telefoni. E le o se faatonuga, ia o le tuualalo lava le Radio Samoa a tau ane ai lelei, a leai, faatapei auau o le tai o lou faitalia na aumai e te soifua ma ola ai taito. Ia o le fautuaga lava mo le saogalemu mo tatou uma lava ma matou foi. Le faapea e taulogologo matou ae le usitai matou ona le ogatasi lea o le futia ma le umene pei o le matou faamalosi. Ae alofa atu ia i latou i luga o le ala, tautai Iesu i outou sa. Taua le alualu lemu e le i pasia moli, taua foi lou taga'i malamalama faailo le auala, e leai se isi i luga o le Tulafono, ioe, saogalemu ai foi, ia aemaise aua ne i maumauina tamaoaiga na foai o outou aao ma o matou lima, ia aua lava le ola o le tino. Faamanuia le Alii i le faasaoga o le malu o le atunuu, agai atu i maota ma laoa. Suafa manumalo lo tatou Alii pele o Iesu Keriso e faatalofa atu ai, so o se maota gasegase i maota ma laoa, lenei foi atunuu ma atunuu e mamao, a ua silafia e le Alii mea uma o le tatou polokalame, tau ia o pesepesega o viiga lo tatou Atua, fai ma vai malua e taoto ai ou tiga. E le faigofie, e le faigofie, tatou oo lava i gasegase ma mai o le tino, e le faigofie. Taimi e taugagaifo la o le faamoemoe, goto le sa o le faatuatua, tuufesili lagona, e sola manatu, aisea? O le malosi o gasegase o le tino ua lagona ai tiga. Tatou o ai i le Alii. O lou faatuatua e te malolo ai. Fea lava te saili i ai, e gata lau sailiga. A gata le sailiga o fea tatou te agai i ai? Ia, e fai mai o i ina e amata ai galuega mamana a le Alii. Pe a ua siliga taliseu le faamoemoe mai alii ma tamaitai fomai, tatou o i le fomai o fomai. O lana faamalologa e moni ma faamaoni e pai atu, pai ane, pai ifo, maua lo tatou malosi. Ona tatou aoga lea mo ia ma lona finagalo. Alofa tele atu le polokalame. So se maota gasegase i maota ma laoa, aemaise foi nai tuasinasina i maota ma laoa, alofa tele atu. Ia i ai le faamalologa a le Alii, Aukilani ma lou tuatua i o atunuu e mamao. O lou faatuatua e te malolo ai. O le Au e tafia malolo. Ua fo'i faafia mai alii fomai, e tea ae fo'i i le tiga masani. Iesu e, ua na o oe lo'u nei toe faamoe moe. Ua ou sulufai atu i ou aao alofa, ia iai ma au i lau faamalologa. Iesu e, o mea nei o a'u e tiga, Ou te faalogo atu i lou uluapa, E vevela i mata seia oo i na pogisa, E malamalama ae sa matapogia. Iesu e, ua na o oe lo'u nei toe faamoe moe. Le Alii e tausi mai siifogamalie o le aoga faafaiaoga mai si o tatou atunuu i Samoa. Faavae atu ai le polokalame o asiasiga i maota gasegase, lea lava pesepesega o viiga lo tatou Atua fai ma vai malua e taoto ai i luga o lou moega, silafia e le Alii mea uma, lou faatuatua e te malōlō ai. Momoli atu lo outou soifua lo tatou ola i le aso sa muamua, i le agalelei o le Matai se faaopoopoga o le tatou polokalame o asiasiga i maota gasegase. 25 minute ona ta lea o le itula e 8, ta le 8, toe faaoloolo le uluai alofa. Agai atu i le itula e 9, manumalo le upu moni, ta le itula e 10, tau logologo atu, taualuga ai foi lea o se tautua le auauna i lenei po. Ae faatalofa atu ia Sina Leo Papalii, Sina Leo Papalii. Malo le mafuta mai Atalagi Williams ma le aiga, faafetai Mikaele Futi ma le aiga, pēlā foi le afioga ia Lupe Matasila Avia ma le aiga, Malia Nikolao ma le aiga, faafetai lava. Mafuta mai lenei vaega o le afiafi, Loimata Mokoma, ia, malo lava faafetai, ioe, o viiga lava lo tatou Atua matagofie sa uma se feau taua o lo o auina atu ai. Malo lava le faafogafoga mai le uso ia Peter Enrico mai West Auckland, o lo o mafuta mai Swanton, ia alofa atu mai latou uma lava o lo o mafuta mai luga o le api o foliga, luga o le YouTube channel, alofa tele atu, ia aemaise o fea lava o mafuta mai ai, faafogafoga mai le tautua le Radio Samoa 15 93 mo talofa, talofa lava, alofa tele atu. Na e tala atu le tatou laina pe a faapea o i ai ni aso soifua e fia faamanuia lenei afiafi o le aso Sa o le aso 10 o Aokuso 2025 na ua avanoa le tatou laina ae tatou te le i oo atu i le tatou polokalame toe faaolaola le uluai alofa i le itula e 8. Ae na ua tala atu le tatou laina, imeli, api o foliga ma luga o le YouTube channel pe a faapea o i ai ni aso soifua e fia faamanuia ma le agaga faaaloalo. Malo soifua talofa. Se faalogo lou aso fanau. Talofa lava lau Afioga Kaiko. Malo le onosai mai le au a mea oulua malili. Ia, o manuia le malulu i lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia, maua le avanoa le au. Ia, faafetai lava Kaiko. Ia, ou vili atu se i faamanuia atu le aso fanau o si ou granddaughter. Lelei. Amaia, o le ua atoa i le aso lona 6 tausaga. Ia, e ua uma ona momoli le viiga ma le faafetai i le Tama o le Lagi. Faafetai i nei tausaga e 6 ua aulia mai lona soifua ma le ola tuputupu ae i lenei lalolagi fita ma faigata. Ia, o le tatalo lava ia faamanuia le Atua mo le lumanai aoaoga a o tatou i ai i nei vaitau o le tausaga. Ia, o moomooga alofa ia mai i lona papa ma lona nena, ia aemaise ona matua ia Galu Pauli ma Sua Pauli. Ia, o le faamanuiaga ma ona uso ma tuafafine. Ia, o le faamanuiaga lea e avatu i le aso fanau o le tamaitai lea aumaia Pauli. Ma le faaaloalo lava, faafetai Kaiko. Fatu Lili, faafetai le au, manuia foi oulua matua, manuia malologa o le po. Ia, faafetai. Soifua ia. Aia, soifua. Soifua ia. Maua le avanoa saunoa mai, talofa. Ia, taea ma le avanoa lau susuga. Ia, saunoa ia. Avatu alofaaga i le fanau si ou uso e tai i loi Wellington e o Vagai, Patasio. Alofaaga avatu lana atoa lana 70 le aso 2, aso 5, ia alofaaga Palepa ma le aiga, ia ma le au poisi uma e tai Wellington. Ia faafetai tele lava mo le avanoa. Faafetai valaau mai, manuia foi le po. Soifua ia. Mo le avanoa saunoa mai, talofa. Tatou tatou leina mo le 30 sekone o aso soifua le malu o le tatou atunuu me agaga faaaloalo. Leo whatapa'a le auauna whai mafonga whaaleo le pulega le Radio Samoa. Whaamanuia aso soifua le malu o le tatou atunuu. Le whaamanuia aso soifua i le foi afiafi la 10 o Aokuso 2025 ia agalelei le Alii. Toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai i tatou manatua pea ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Faamanuia atu ai foi le aso soifua o si ou uso matua ia Niu Tapuai Taloto Teleli uso. Ia faamanuia le Alii i lou aso soifua, toe faaopoopo nisi tausaga soifua ma ola ai aua tofi ua valaau ai le Alii. Alofa atu uma lava nai o tatou uso ma tuafafine lou aso soifua Niu Tapuai. Ia, ioe, e foi lele uma le galuega afe aku. Manuia tele o tou aso soifua i le le foi afiafi, faamanuia le Alii. Ioe, olioli ia i le Alii, ou te toe fai atu. Ia outou olioli e le aunoa. Malie atu talofa i le aso soifua o lou vaai atu i ai. Faamanuia atu le aso fanau o si ou son ia Oliver Talatau Konifesi o Point England. Viia le Atua ua e aulia lou 33 tausaga. God bless you son and anyway love you always. Manuia lou aso fanau i lenei foi afiafi. Alofa tele atu foi susuga i le faafeagaiga ia Paul, Faiagaga Leota ma le faletua ia Ifo ma le nofo alo. Faafetai mafuta mai, ia manuia foi malologa o lenei afiafi. Oli oli ia le alii, oli oli ia. Se whakamaria, hallelujah, worship team, lenei foi vaega o le pō, ina ua taulai mai le tatou taimi 7 minute ona tāna le itula e 8, talitonu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu, ia aemaise o lena ua i maota ma laoa, toe momoli lava le faamalo ma le faafetai i le atoa o le tatou atunuu. Pei lava ona fai atu e le faigofie a o feagai tatou ma le malulu, ia ae talitonu lava o lo o malolo nai o tatou tuaa sinasina ua manaia foi lea malolo lelei faamafanafana o outou tino, maane le faafofoga le malu o le atunuu i maota ma laoa, maua le mafanafana o le Alii, maua le tou malosi laulelei le tino, sili le agaga aua tofi na valaau ai le Alii. O outou na tauasaina le gasu o le taeao e oo mai lava i lenei afiafi, faamalo faafetai, agalelei le Alii, soifua tului, tuasinasina aua lava o tofi ua valaau ai le Alii. Faamalo faafetai le faamalosi le atunuu i lenei foi aso i tapuaiga a le Alii, tasi lava le aso. Ia na e alu fiafia lea ua uma ona ave lau taulaga pese o le taulaga o viiga. Ia faapea na e faavaivai ai, ia e leai sau tala e faia. Ia ae talitonu, ia e te lagona lava le taua o le alofa o le Alii. Aua e aumai le malosi ma le ola tatou te auauna ai. Fai ona e usu i le taeao, faamaea i le manuia au galuega foi mai. Ia oo i le Aso Sa pei foi lele ua faigofie ona fai o le faaiuga. Ia ae tatou fiafia i le Alii. A o maua o ia, o le Alii e tuuavanoa lava le tou soifua ma lo tatou ola. Fai lava lou finagalo lena na aumai e le Alii e te soifua ma ola ai taito. Ae tatou fai mea sili e pei ona fai mea sili le Alii i lo tou soifua ma lo tatou ola e ala iā Iesu Keriso. O ai le tagata ua manatu mai ai? Foi le viiga i le Atua. Lea ua tapena mai susuga i le toeaina ia Toala Manufotu Faaofonuu, susuga i le toeaina ia Toafa Vaofefe o le tatou polokalame e pei ona masani ai le itula e 8. Toe faaolaola le uluai alofa, usi maia lau faafofoga Samoa. E toe faatalofa atu Samoa, le atunuu pele, faasausauga o lenei afiafi. Faafetai i le Atua ua toe maua foi lenei avanoa ma atagofie ua maua mai ai foi e faataunuuina le tatou polokalame o lenei afiafi. Ia, e fai lou leo e fai ma fofoga o le failauga, ia aemaise o le aufaigaluega o lenei polokalame ua faautuina o le toe faaolaola le uluai alofa. E ofo alofa atu ai Samoa i o tatou tamā ma tinā matutua, tainane le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se atunuu o le lalolagi, ia aua lava le folafolaina o le finagalo o le Atua. Ia, e faatalofa atu ai Samoa i lau faafofoga tapuai mai i lenei afiafi, so o se vaega o le lalolagi o lo o e maua mai ai ia le alaleo o lenei itula afiafi atoa ma le tatou polokalame, matou te fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu i a outou susuga i faafeagaiga o so o se fatafaitaulaga, susuga i aoao ma o latou faletua, tainane o tatou matua matua. E le faagaloina foi ia nai o tatou matua o tuuina atu i nofoaga o lo o tausia ai i latou. E faatalofa atu le tatou polokalame, afai o lou taimi muamua lenei i le tatou polokalame, ia o po Aso Sa taitasi le itula e 8 i le taimi masani o le tatou polokalame. Ia e faatalofa atu foi i maota gasegase e fia, ia ae le gata i lea o toese o tatou uso ma tuafafine o lo o i le toese. Ia e faatalofa atu foi i le tatou polokalame i le Pulega ma le Aufaigaluega a le tatou Leitio Faasalalau, le Radio Samoa 1593 AM. Ia ae le gata i lea, ia ou te faatalofa faapitoa atu i le Susuga i le Alii Aoao, Taito Taloto, o lo o faapea ona tulai mai e faaumaina polokalame o lenei po. Manatu sa feagai foi ma tiute o lenei aso sa i totonu o malumalu ma tapuaiga. Ia ae faafetai i le Atua o lo o maua pea lou soifua laulelei e faaauau ai polokalame aua le faafofoga mai a Samoa i lenei po. Ia e faatalofa atu foi i so o se isi lava o lo o maua mai a tatou polokalame i so o se nofoaga, tonu o lou maota, tonu o lou sa, ia po o fea lava, e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, matou te faatalofa atu foi i le tatou failauga masani i lenei afiafi, o le susuga ia Manufotu Toala Faaofonuu, o ia lava o le faaleoina ia le finagalo o le Atua i po Aso Sa taitasi, ia aua lau faafofoga mai Samoa. Ia e avea foi lava lea o se faasiligamalosi i o tatou olaga faaleagaga, tatou te mafuta ai pea i lo tatou Matai. Manatu i lenei afiafi ua malulu lava, ia, nai o tatou tama ma tina matua, afai e le i mafai ona e auai atu i sauniga ona o le malulu ma le soifua matua o le soifuaga o lo o i ai, ia avea tatou polokalame i po Aso Sa taitasi, ia e fai ma mea tatou te mafuta ai, tatou faalogologo i afioga a le Atua, tatou te latalata atu ai pea ia te Ia. Ia, aemaise foi le aufaigaluega i lenei polokalame e le o paau mai lenei afiafi, manatu o lo o faafofoga tapuai mai tonu o laoa ma maota, ia aemaise o nai o matou aiga i uo ma paaga, nisi foi na malaga mai i si o tatou atunuu nei, ia ua faasauni foi e toe foi atu i nofoaga, ia, ma mea e aumau ai, Taitai le Atua seia oo ina tatou toe feiloai i ni aso o muamua, ia ae foi lava le viiga i le Atua. Ia Samoa ma lau faafofoga mai, tau lava ina ia faamanuia le Atua, a o tatou mafuta ai i lenei afiafi, ia lau saunia se tatou tatalo, ia ona soosoo atu ai lea o le tatou polokalame. Le Atua lo matou Tama Paia, o oe lava o le Atua silisili ese, auā o oe o le Atua foafoa. Na e faia le lagi ma le lalolagi i lau fetalaiga le Atua. Matou te faafetai i lau afio, auā ua matou talitonu le Atua e te le tuulafoai lava i matou. Tele o faigata o manuitau o lenei lalolagi ua matou feagai ai. Le Atua ae matou te faamoemoe o lo o soifua lau afio e mafai ona e taofimauina lo latou soifua aemaise o matou ola, matou te latalata atu ai pea i lau afio. Matou te tatalo i lau afio faamanuia nai o matou matua matutua. Faamanuia i latou o lo o feagai ma gasegase o i le tino, ia aemaise foi le aumatua o lo o aumau i nofoaga e tausia ai latou. Tama, ia e tausia i latou i lou lava alofa tunoa. Tatalo i lau afio le Alii e le faagaloina foi nai o matou aiga o uso ma tuafafine foi o lo o mai i le falemai, ia aemaise foi i latou o lo o i le toese le Atua manatua i latou faamanuia oe a o mafuta mai ma i matou i lenei lava afiafi. Tatalo i lau afio le Atua, ia faamanuia foi lau auauna ia Taito, feagai ai ma le faaumaina o polokalame i lenei po. Ia o se taimi foi o le a uma le polokalame ma foi atu i aiga, taitai i lau afio, taunuu feagai ma le faletua ma le nofoa alo, feagai ma ni malologa lenei po, faamanuia oe e lo matou Tama, lau auauna o le a feagai, faaleoina o lou finagalo e au afioga lenei afiafi. Tatalo ia i ai le taitaiga le agaga o lau afio, faasoa ma le faigofie lou finagalo, manuia ai o matou tagata faalogologo. Ia o le matou tatalo lea, i o matou se ma ni o matou aleu le Atua faamolemole, faamagalo ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. faamanuiina ma faafetaia le alofa ma le aao taitai o lo tatou Tama. Amene. Matagofie upu o lenei viiga ua tomua ai foi le tatou polokalame masani ai foi i afiafi po o po o sa taitasi. Mai upu o le pese, tautai mai oe lou matai, so o se mea ia e faia lea e tusa ma lou finagalo. Ia o le faamanatu foi e le faisalamo mai na matou o i le fale o Ieova matou te mafuta faatasi ma le Atua. E pei ona maua i le tatou faafeiloaiga, e le lava le soifua ma le malosi o i ai o tamā ma tinā soifua matutua o ona totofi ua malōlō penisiona i le galuega tofi a le Atua. Ae i ai le talitonuga o nai polokalame nei, ua avea ai lou maota ma lou laoa ma lou afeafe o le malumalu e te faafofoga mai ai. Sili le malumalu lilo o lou agaga, tatou te feiloai ai ma le Atua le mavaaia. Ia, e le toe oo se faamatalaga i faafeiloaiga, o lea ua pai atu foi le aao o le polokalame, ia ae ou te faapea e faaafe mai le aiga Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa e le puupuu le aao o Ieova, ia e fusi ma sapaia oe i tiga, aemaise o luitau, faanoanoaga, o mai, o a lava faafitauli, e na o le Afioga Paia a le Atua tatou te toomaga i ai i itu taimi o faigata maluluina ai lo tatou ola talitonu faatuatua i le Atua. Ia, e i ai foi le talitonuga o lea ua mua'i afe foi ma tapa tulia i le tata i le finagalo alofa o le Atua, faailoa atu ai pea aunoa ma le musumusuga ma le seiteiga mana a le Agaga Paia e fai fua lava o i matou o ni auauna faatauvaa i la outou faafogafoga taputapuai mai Samoa i tulimanu ma tafa e fia o le lalolagi o aumau ai. Ia o le tatalo, ia, pe tatou te le fesagai i luma o foliga vaaia, a o ata ma la, foliga lafoia o le faatuatua, lea tatou te fesagai ai pea i le aunoa, ia aemaise o lana auauna o lo o tu i le too aua foi polokalame faaalualu o totoe o lenei afiafi. O le tatalo, ia i ai le filemu o le Atua i lau maimoaga Samoa, mai lou maota ma lou laoa, ma so o se nofoaga o lo o e faafogafoga mai ai. Ia, o se manatu puupuu foi o le tatou polokalame i lenei Aso Sa, Aso Sa lona lua o lenei foi masina lona valu o Aukuso ua tatou aulia. Ia, e ala i le tatou polokalame ua faaautuina o le toe faaolaola le uluai alofa o le Atua mo oe ma a'u ma i tatou uma. O le a aumaia foi ni nai laina pupuu mai le tusi ia le aposetolo a o i ai foi o ia e faailoa atu i lana auauna o Kolose, ia le feau o le faamoemoe, ia o lea o le a aumaia ai ni nati foi tatou te manuia faatasi ai, musuia ai tatou i le agaga o le Atua. Kolose lona mataupu e tolu, o le a ma faitau felafolafoai ai, mai le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e fa, ia ona toe sii lea o le faitau i le fuaiupu e 12 e faagata mai i le fuaiupu e 17. Kolose o lona mataupu e tolu, o lona fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e fa, ona toe sii lea o le tatou faitau a o e silasila ane ma e faafofoga mai i le fuaiupu e 12 o le Kolose lava lea mataupu e tolu e faagata mai i le fuaiupu e 17. Faatomuaga o le mataupu lea e tolu o le tusi a Kolose, ia tatou loto i mea i lugā, ia lafoai mea leaga, a ia finau i mea lelei. Ia tatou loto i mea i lugā, ia lafoai mea leaga, a ia finau i mea lelei. O Afioga Paia a le Atua o lenei, afai ua toe faatuina faatasi, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i lugā, o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o le Atua. Ia outou loto lava i mea i lugā, ae le o mea i le lalolagi. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le manuia. Fuaiupu 12, O lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, ma le agalelei, ma le loto maulalo, ma le agamalū, ma le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Ia fefaapalepaleaʻi ma ia fefaamagaloaʻi outou, pe afai ua agaleagaina se tasi e se tasi, faapei ona faamagalo mai Keriso ia te outou, ia faapea foi outou. A o le alofa, e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e atoatoa ona lelei ai. Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto, ona o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Ia nofo le Afioga a Ieova i totonu ia te outou ia tele lava, a o outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i le poto uma lava, a o outou pepese foi i salamo ma pese ma siva faaleagaga ma le faafetai i le Atua i o outou loto. O mea uma foi tou te faia i le tautalatala, po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu, ma le faafetai i le Atua le Tama ona o ia. Amene. Viia le Atua. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o le Afioga Paia o le upu mai le fofoga o lo tatou Atua. O le a foi se upu, ia e le o atoa Samoa i sau faafogafoga, aemaise foi o paaga masani a le tatou polokalame, vaatele atu le tofa, ia ma le utaga loloto foi e matua atu i ina so matou le atoatoa. O le fuaiupu e 5 e faagata ma le fuaiupu e 11 o lo o taoto ai le maimoaga o lo o aumaia e le Agaga o le Atua i lenei afiafi, a upega ia fai mai le faamatalaga a le aposetolo o lo o momoli atu e ala i tagata faatuatua ia mua'i fasiotia muamua o tatou itutino o lo o i le lalolagi. Le ala lea ua ma sopo loa ai i le parakalafa lona lua lea e amata i le fuaiupu e 5 e faagata i le 11, ona toe avatu lea o le, o le mataupu pei ona ma faitauina i le parakalafa lona tolu i 12 e faagata mai le 17, a o totoe ai le parakalafa faaiu o le mataupu lea e tolu. O le pakalafa lona lua la, e fai a si uiga ou te lagona o le lisi e le alofia ai lou soifua ma lou tagata o loo tautala atu i vaivaiga ma le natura o le olaga faaletino e le mafai ona sola ai se tasi. Faafofoga foi i le fuaiupu e 5 o lenei, Ia outou fasiotia outou itutino o i le lalolagi, muamua o le faitaaga, lua o le amioleaga, tolu o le, o le faamataitu, Fā o le tuuinanau leaga, lima o le matapeapea. Ae fai mai le faaulupega e taaofa'i ai vaega na e lima i le fuaiupu lava, i le vaega faaiu o le fuaiupu na e lima, o le ifo i tupua lava lea. Amen. Fa mai le faamatalaga amata i le fuaiupu e lima, o lenei ia outou fasiotia o outou itutino o i le lalolagi. Fasiotia faapefea? Ae o oe ma aʻu e oo ai lou tumuaʻi e oo i si tamaʻimaʻi vae o ou aao e pele iā te oe. Le ala foi nā e a ulufia le atigivae ma le atigilima e pei o upu o lo tatou muagagana fa mai e logoa a lou tino e tau le fai ai se i tulou. Ae o le uiga lea o lo o momoli mai mo i tatou e le auauna a le Atua, o le uiga o le fasiotia o le olaga, o le faataga o au ma oe, tuu lou tagata faaletino i aao lea na muaʻi alofa mai, ona mafai ai lea ona toulu ma matafi ese atu itutino ia le fai mai e iu ina avea o tupua i lou soifua ma lou ola. O outou foi na outou savavali ai foi anamua, a o outou nonofo ai. O lea e talanoa le tusitala i ona pō ua tuanai, le taimi tuanai i ona pō anamua. Fa mai le fuaiupu e 8, a o ona pō nei, ua tuu ese ai e outou lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, ma le upu matagā ai i outou gutu. Ia o le feau momoli lava ia ou te tuu i ai au le tagata le atoatoa. Feau o le ua aumaia a upega ua tauau na avea ma tupua e alualu lava le fiafia e faafofoga ma faalogologo ma talanoa i le Afioga Paia a le Atua, ae osofaia loa i le savaliga faale-vaiaso i le va ma lou uso a tagata. E oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua, ua le iloa e le isi pe a oo ina osofia e itutino o le ita. e afua i le fofoga se i tulou, leitioa a fai mai ia le aposetolo i nisi o ana molimau e pei ona talanoa foi ai le aposetolo Iakopo o le laulaufaiva o le afi. O le laulaufaiva e malepe ai mafutaga lelei, e faatusa o le, o le afi e susunu ai se mea ua mauaa ma mautū. E taua tele la le vaaiga lea o lo o aumaia i le parakalafa lona lua lea ma te le i faitauina. E le faapea ua masopo loa ai ona o le manatu o lagona o lea e aafia ai lou tagata soifua ma lou tagata taumafai mo le Atua. Aua le fetaupelopeloaʻi, ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou o le ua faafouina i le iloa, e faatatau i foliga o le na faia o ia. Manaia ia a oo loa la ina tatou ola manumalo, ina ua maea ona fasiotia e oe ma aʻu le tagata finau i le Atua, le tagata faatuatua, le kerisiano mauaa i le Atua, e le mafai e lo ta malosi, e le mafaia foi se poto se tasi lava ona faia le moomooga ma le manaoga lea o le auauna a le Atua o Kolose. Ina ia fasiotia itutino ia ne i te ua avea o se tupua ou te le iloa atu ai le Atua. Ae mafai ona tatou faia, ina ua ou salamo ma tuuina atu ma ofo atoa atu le olaga toilalo ma le olaga faiaina i le na muaʻi manumalo i nei mea uma. I le na liu i le tagata faapei o oe ma aʻu, na sau afa mai na faapei o se pologa na saafi ai le perofeta o Isaia. Ua foliga foi, ua foliga lava o ia i le tagata. Ae fai mai le faamatalaga a Isaia i le Isaia 53 pe a maua sou avanoa, e faitauina ai le mataupu atoa. Fai mai o le tagata foi ua masani ma mea tiga. O le moomooga na o le Atua mo oe. A oo ina toeseina ma vavaeeseina itutino ia e manao le Atua e aveese o le amioleaga, o le faitaaga, o le faamataitu, o le tuuinanau leaga, ma le matapeapea, fai mai, o le ifo i tupua lava lea. Lea tatou te tuuaina tagata foi ia, aemaise lava nai tagata ia e tuaoi ma nofoaga o lo o e aumau ai nei atunuu ma Ausetalia, Hawaii ma Amerika, ia e vaaia tulimanu o latou fale ma vaega o pa foi na, aemaise lava tagata ia mai atunuu ia Europa ma Asia lea ua tumutumu ai nei. E i ai lava ma mea o manu foi na e o ifoifo i ai. Tatou te tuuaina e ese le ifo i tupua. A o lea ua aumaia tuuinanau ia ma, ma le siosiomaga lea e manao le agaga o le Atua ia e ola manumalo ina ia fasiotia e le o lou paoa ma lou malosi e uma, a o le ofo atu o lou soifua iā Iesu lea na manumalo ia mea uma. Ona fai mai loa lea o le fuaiupu 10, ona avea loa lea o oe ma aʻu o le tagata ua fanau fouina, ina ua e mafai ma ou mafai e ala i le ogatotonu o le faauuga mana a le Agaga o le Atua, e toeseina ai le tagata tuai, ina ua maua le ola faafouina, po o le fanau fouina, fai mai e faatatau i le na faia oe ma aʻu. Manaia le faaoaoga ua aumai mo oe ma aʻu i lenei afiafi. E le o i ai se Eleni po o se Iutaia, o se Peritomeina po o se lē Peritomeina, o se tagata o nuu ese po o se Sekutia, o se pologa po o se saoloto, a ua iā Keriso mea uma, o i ai foi o ia i mea uma lava. Le finagalo o le Atua o le maliu o Keriso ua faapena ona solo ia i lalo le pavaeloto, fai mai a ua tutui i luga o Kalevario i le satauro ma le laau mataga na tautau ai le Alo pele o le Atua i le uluaʻi alofa faaolaola o le Atua ina ia e soifua ma ou ola. Fai mai la le maimoaga lea o lo o aumaia ia tatou loto i mea i luga. Samoa, aiga ma uo pele, matua e pele i le loto o lenei itula afiafi. Auauna totofi a le Atua i punouga ma Ekalesia, nofo atoa o Ekalesia i tulimanu e fia o le lalolagi ma Samoa na lua. O le a sau maimoaga? A o le a foi sa'u maitau, o tatou vaaia i ona po nei nisi o loto atu i mea i le lagi, e tali lava e oe, ou te taliina foi e au. Lo tatou vaaia le patia patā o faigamea a le lalolagi ua faaali ai le tamaoaiga, le faaaliga o le poto ma le malamalama, le faaaliga o le paoa i mea tau faaniukilia, le tatou vaavaai atu i le tumutumu o malae taalo, o tapuaiga e matuā taugata totogi o tikete e o ai le timu ma le la e le foi tagata. Ae ua matuā vaaia i malumalu tapuai le gaogaoi'i o malumalu. Aisea? Ua leai se vaai ma tepa i le lagi, i le na muaʻi alofa mai mo oe ma aʻu. Leitioa ona ulufale atu Paulo i Atenai, ma ia matamata ai i le faaaliga i le Galuega 17, fa mai na ia vaaia ai luga o le laulau, o lo o tusiaina ai i luga ifo o le nofoaga o le laulau o lo o tumu i idols, po o tupua, upu faa-Peretania, the unknown God. O le Atua e le vaaia. Matuā sa'o a. E le i toe faatali le auauna po o le faifeau o Paulo ina ua ulufale atu ma vaai atu i le ifo i tupua o tagata Atenai. E afua ai ona talanoa Paulo i le fuaiupu e 24 o le Galuega 17, Ou te le toe fia ulufale ma ou tapua'i i ni malumalu e faia e lima. Ua moomoo mai le Atua ia te oe ma a'u le kerisiano. E fia soifua ia te oe ma a'u o le malumalu na fai ma foafoa ma pa'i ai aao mamana o le Atua i le fanua i Etena, le fa mai ai le Kenese 2, a o lona fuaiupu e 7, ona punou ifo lea o le Atua ma ia faia le tagata i le efuefu o le eleele. O le vaaiga matautia ua tino mai le tagata i le silafaga a le mataisau ma le foafoaga poto i le amataga. Ae le o mafai e le tagata ona gaioi, ona toe punou lona lua lea o le Atua ma ia manava i ona lava a poga'i fofoga o le manava ola, lea ua avea ai taua ma tagata ola. Samoa e. Paaga le toe faaolaola i le uluai alofa, aiga ma uo pele, o le fanau e pele i le finagalo o le Atua, o uo e pele i le finagalo o Keriso, le na mua'i alofa mai. Lona uiga, a tatou ta'u ma tu'u i se vaega e pito i sili ona lata mai i lau vaaiga faaleagaga, o oe ma a'u o se vaega o le Atua. Aisea? Leaga o le manava mai le fofoga o Ieova. Le ala lea a oti le tagata e toe fo'i lava le efuefu i le eleele na faufau mai ai, ae fo'i le breath or the Holy Spirit. Toe fo'i lava i le Atua. Lea ua felavasa'i ma ua felefele ai talitonuga o le au kerisiano, alofa atu i lo'u tamā, alofa atu i lo'u tinā, alofa atu i lo'u atalii ma lou afafine. Happy birthday in heaven! Sole, e matuā pati lima au o le pogisa. E leai a ma se tagata mai augatupulaga e fia na tanumia ma feoti i tuugamau, ua i ai se tasi ua i ai le lagi. E na o Elia ma Enoka tagata ia tatou te mautinoa na ave olaina i le lagi. Leai ma se tasi ua i ai le lagi. Faamoemoega e faatalitali tagata uma e pei ona fai mai i le muamua Tesalonia e 4 fuaiupu e 16 ma le 17. Aua e afio ifo o ia mai le lagi. E iloa atu o ia, e ilia foi le pu ma le alaga o le pu e fagua ai e na momoe o ia Keriso i le tuugamau. Ona fetaiaʻi lea ma feiloaʻi ma e o amiotonu ma soifua ma ola pea, siitia ma fetaiaʻi ma lo tatou Alii i le vanimonimo. O le a sou finagalo ma sou mafaufau filemu i le lagona lea ua momoli mai? O lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o le Atua. Viia le Atua. Saili i mea o i luga. A o le faanoanoaga, E tele foi taimi ta te saili atu ai le Tusi Paia, ae ui mai Satani i le vaivai ma le eeva se i tulou, i le fitaituga i galuega i le alofaiva i aso e ono o le vaiaso. E ui mai foi Satani i le faamamafa o outou laumata ma ou laumata. Aua po o le a le tatou matamata i TV, le a lou fesagai ma lau telefoni, e fia itula e te le vaivai. Ae tatou te fesagai loa ma le Afioga Paia a le Atua, o le auupega malosi lena a Satani, lea e aumaia le iuleo alofa e logologo atu lou finagalo ma oooo atu le taele o lou fatu, fasiotia nei loa le itutino lea e te faiaina ai. Ne i te i ua avea ma tupua, ma galo ai ia te oe le taatia valevalenoa o le Afioga Paia a le Atua, o se mea taatia fua i lou maota ma lou laoa. Ae aua ne i galo lou faamasinoga ma lou faamasinoga lena. Pe afai e tele taimi e faaaluina le aoga, tele taimi tatou te vaavaai ai i penefiti ma interest o tatou tamaoaiga i lea aso, tele taimi e faitauina ai a tatou tupe teu, tele taimi tatou te vaavaai ai i a tatou faatoaga ma laufanua ma lafumanu ua tali mai le Atua, ae galo ona vaai ae i le lagi i le tatalo ma le faafetai, i le anapogi ma le faatuatua. Faatoa vaaia lava ua tapisa talosaga ma le toatele o le au kerisiano ua faasaga o latou mata o le faatuatua i le Atua pe a ifo atu le malaga saualeoti i ma'i ua i le tuaoi o le ola ma le faaumaina. Faafofoga la i le fuaiupu e 2 lea o le a vavae foi e toe faitauina e le uso auauna i lenei itula afiafi o le tatou mataupu lava e pei ona faitauina. Ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. Aumaia le maimoaga o le eseesega o luga ma lalo nei. Ia outou loto lava i mea o i fea? I mea o i luga. O a mea o i luga? O la e i ai le ola e faavavau. O la e i ai le lagi fou ma le lalolagi fou. O la e i ai le Atua o le pule o le foafoaga. O la e i ai Iesu Keriso na manumalo i le tuugamau ma le oti. Ua ulufale atu o ia ma fetaia'i ma lona tama i le fale fetafa'i fa mai e le i faia e lima agasala, ae na foafoa ma faufau e aao mamana o lou Atua. Alofa ma toe faaolaola mai lona alofa e faalua atu, e faalua ane, faalua mai mo i tatou o tagata agasala. Ma le fuaiupu e 3. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. O lea ua aumai ai le ata o le oti. O Iesu o le ata o le ulumatua i le oti, leaga o Ia na sau e fai ma faaoao i le oti. O Ia na aumaia foi le faaoaoga i le papatisoga. E ui o lea na fetalai atu a o i ai Ioane le Papatiso i lana misiona po o lana lauga i le vai o Ioritana, e le tatau ona ou papatisoina oe. Fai mai Iesu, tatau ona faataunuu o mea tonu uma. Sau Iesu e fai le faaoaoga moni o le Salamo moni, ma le aveesea ai o itutino o i le lalolagi, e ala i le faataelea o le olaga faiaina ma le olaga faaletino i le vai o le papatisoga, o le faamagoto e le o le aveeseina o le palapala o le tino se i tulou, a o le toe faatuina mai ua born again. Ua fanau fouina ia Keriso. Fai mai lea o le fuaiupu e 4, pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i lona mamalu. Viia le Atua! O ai se o le a le fia i ai faatasi ma le Atua na faia oe ma faia au? Ae fai mai le faaaliga na e 21 fuaiupu e 4, e soloi esea foi e ia o loimata uma i o latou mata, aua e le toe i ai se tagi, e le toe i ai se auē, e le toe i ai se oti, e le toe i ai se puapuaga, auā ua mavae atu mea muamua. Faamata, o le a sau tapenaga o le tāvavae ese ma lo tatou ola manumalo i le aveesea o itutino o lo o pele mo oe ma au i le lalolagi. O lou moomooga foi nā ma lou Faapea atu i le Atua, le Atua, matou te fia vaaia ou fofoga ua e pai mai e solo i esea o matou loimata i lenā taeao o le manumalo, i lenā taeao faaaulo o le au filifilia ua i ai faatasi ma lau afio i le lagi. Faafofoga la i le fuaiupu e 12 i le isi vaega ma le isi laasaga o le tatou faasoa. O lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu, ma le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Amene. E le mafai ona ou alu i fale ofu ma ou faapea atu, Aumai lava so'u ofu na e o le faatuatua. Lona uiga e, e iu na vili ai e Initia po o ia, po o Saina ia tagata e pei lava e foliga e aisa le tagata lea ma lana gagana. E malie ia o Afioga Paia a le Atua, laei e le o ni laei faaletino. O lenei ia oofu outou i le alofa mutimutivale. Vaai le matagofie o laei, pe a mua'i fai lau vaega ma fai lau vaega, o le, o le ata o le fanau fouina, o le, o le ata o le olaga e folafola ae toe ola ai, ina ua tavavaeese ma toeseina itutino o lo o i le agasala, avea ma auupega a le tiapolo. Ia oofu outou i le alofa mutimutivale, moomia, paaga le toe faaolaola le uluai alofa, aiga ma uo pele o lo o lagona le tatou faasoa i lenei afiafi, o lo o e i ai le oi i tiga ma ma'i o le taulia o le fala, o lo o e i ai i le fia maua se mapusaga i le ita mai o lau uo mamae ia te oe, le tuliesea ma le faateaina o oe mai pulega sauanuu. I le fetuu foi e le aufaigaluega paia a le Atua ona o lou lē ava i le aufaigaluega totofi a le Atua, ae moomia ai lou tagi atu, lou tulivae atu i le Atua, e pele oe ma aʻu ia te ia. Le Atua e, aumaia le ofu ma le laei o le alofa mutimutivale, e ufiufi mai ai aʻu o le tagata agasala, ina ua e toeseina le olaga faiaina, ae avea lou faatauvaa o se elemeni mo lau afio. Ma le agalelei, manaia o ofu, o lenei ia o ofu outou i le alofa mutimutivale, ma le agalelei, ma le loto maulalo, ma le agamalu, ma le onosai faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. O nei laei e faamanatu mai ai ia te au lava ia ma lau faafogafoga maua Samoa i lenei afiafi, e le ofu ai se tagata e alu i Seoli i ofu ia. O ofu fa mai, e le gata ua laei ai tagata e i ai le agamalu, le onosai, le loto maulalo, le agalelei ma le alofa mutimutivale. Ae fai mai, e faapei foi o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Oka le matagofie o nei laei, leitioa ona fai mai le faatomuaga o le mataupu e tolu o le tusi a Kolose, Ia tatou loto lava i mea o i luga. Leitioa foi le taimi na vaeluaina ai le ie puipui e va ai le potu paia ma le potu silisili ona paia. Na amata mai fea? Fa mai na matuā tete'i tagata i le malumalu o Ierusalema i le masae ma le vaeluaina mai i le vaega pito i luga. O le ata o le manuia e sau mai luga. O le ata o le malaia ma le faaumatia o le toasā e sau mai luga. O lo o afio ai le Atua e pule aoao i luga atoa ma lalo nei ma lalo ifo o lenei lalolagi. Ia fefaapalepaleaʻi ma ia fefaamagaloaʻi outou, pe afai ua agaleagaina se tasi e se tasi, faapei ona faamagalo mai le, le Atua ia te outou, ia faapea foi outou. Ua vaaia i nei ona po le tele o kerisiano faafoliga. Ua leai se fefaapalepaleaʻi, ua leai se faa, fefaamagaloaʻi. Ae o ai au? Ou te fesili la i le fesili lea, o ai au? Ou te le faia ai le leleiga i le va ma lou uso o lo o fai fili mai ma ou ita i ai, a o lea ua afio mai le lagi e ala iā Keriso Iesu, e sui tulaga i lau agasala ma lau agasala i luga o le nofoaga na faatauaina ma faaigoaina o le nofoaga o le ulupoo i Kolokota. I ana upu tau faaiu, a o sauni e tō lana manava, fa mai loʻu Atua e, ia e faamagalo atu ia te i latou auā ua, ua ua latou le iloa le mea ua latou faia. O le olaga la e fiafia e faamagalo ma fefaamafanafanaai ma fefaapa, ma fefaapalepale, faapalepaleai, o le olaga ua faigofie ona e lagonaina, leaga ua musuia oe ma ua e soifua foi i le faaaoaoga na faia e Keriso i lou soifua ma lou ola. O se faamoemoe lusi, a o se kerisiano e le ofu i laei ia o le alofa mutimutivale o le onosai o le loto maualalo ma le agamalu. Pe afai e te lē ola manumalo e te faamagalo i lou uso a tagata. E te lē fiafia e fefaamafanafanaai, fefaapalepaleai i taimi o tigā. Ae tatou te fiafia e alu ese loa le uso a tagata mai le ekalesia ua agai atu i le isi ekalesia o lo tatou gagana lea mate ai. Ana le alu ese ae le manuia le ekalesia nei. Ae fai mai, faapei ona faamagalo mai le Atua ia te oe ma a'u e ala i lo tatou Alii o Iesu Keriso. A o le alofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e atoatoa ona lelei ai. Lima mataitusi. Ae o mataitusi foi na o loo fusi ai o le moral now poloaiga e 10 po o Tulafono, o le alofa e faavae ai Tulafono e 10. Lea fai mai, e lautua nā mea uma o le fusi lea e pito i tua, a, le fusi ai i le fai ai ma atoatoa ina ia lelei ai le tagata o le Atua. Faafofoga la i le fuaiupu e 15. Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Amene, viia le Atua. E amata lava le fuaiupu 15 i le fuaiupu lea o le pule. Ia pule foi le filemu mai iā Keriso i o outou loto. Tele lava na fai e oe ma a'u le faaiuga. Tele foi na ou fia pule e faia le faamasinoga i le isi uso a tagata. Ae to manatu ai le lauga umi a Iesu le Mataio 5, 6 ma le fuaiupu e 7. O lo o amata lava i le upu lea aua le faamasino atu. Maitauina e a'u le utu poto i lou lava mata ae aua lea faamasino si fasi otaota i le mata po o le fofoga o lou lava uso. Ia pule foi le filemu mai iā Keriso i o outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Ia, e ala ona tupu le vevesi, e ala ona tupu le fia ausi i le pule, ona ua leai se filemu o le Atua, ma ua le maloloina, ma ua tatou le laeiina foi ofu ia e pei ona moomoo mai le lagi mo oe ma a'u le tagata faatalitali. Faafofoga la i le fuaiupu e 16 a tatou agai atu i tau faaiuga o le tatou faasoa. Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava, i le poto uma lava, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i salamo, ma pese, ma siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. Viia le Atua. Matagofie le tau faaiuga o le tatou faasoa, a o le moomooga foi ma le manaoga o le lagi ma le Agaga Paia mo oe ma a'u le tagata faafofoga i lenei itula afiafi. O lea e aumaia le fuaiupu e 16, ese le taua. Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te, ia te outou ia tele lava. E le o fai mai ia nofo le Afioga Paia a le Atua i fafo. Faaulufale le upu a le Atua i totonu o lou finagalo ma lou loto. O foliga vaaia ma ata lafoia o le pule o le filemu i lou loto. O foliga vaaia ma ataata lafoia o le kerisiano ua manumalo ma fasiotia itutino o lo o faapena ona faiaina ai i le savaliga i lea aso ma lea aso. A ua tatou laei ma oofu faatasi i le alofa mutimutivale, i le onosaʻi ma le filemu, ma le agamalu o le Atua, faapei o e tatau i le Atua. Ese le matagofie. Ia nofo le Afioga a Keriso ia i totonu iā i tatou ia tele lava. E le gata ia afio i totonu iā te oe ma au, ae fai mai, ia tele lava. E le na o se taimi, e le na o se itula, e le na o se aso, po o se vaiaso. Fai mai, ia tele lava. O le tele la o le taimi e faafio ai le upu a le Atua i lou finagalo, o le tele foi lena o le taimi e te soifua maloloina ai. O le tele foi lena o le taimi e te soifua faafetai ai e le galo faamanuiaga ma le alofa ma le faamagaloga a le Atua ia te oe ma au. A o nisi o vaega o lo o mulimuli mai, a o outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i le poto uma lava, a o outou pepese foi i salamo ma pese ma siva faaleagaga ma le faafetai i le Atua i o outou loto. E afua ona vaaia nei vaaiga eseese i pesega ma le fiafia i salamo, siva faaleagaga ma le faafetai i le Atua, e mafua ona o le faaulufale pea o le Afioga a le Atua e afio i lou soifua ma o tatou loto, e le na o se taimi, a o aso uma lava. Faafofoga la i le taualuga o le tatou faasoa i le fuaiupu 17. O mea uma foi tou te faia i le tautalatala, po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu, ma le faafetai i le Atua le Tama ona o ia. Amene. Samoa, o upu o le tatou gagana e le aoaia e le matapia le manaia. E le feagai foi vigi ma tapana, ae o le feau o le alofa faaleuso, o moomooga alofa molipo. A o tatou i ai, Ua e le iloa e maua ma le susuga i le aoao foi o lo o tiute i lenei afiafi le malaga saua le oti i lou soifua ma lou ola po o fea o i ai. A o le feau e taulogologo, o le pesepese pea ma le salamo e usuina pea e le au faatuatua o lo tatou fefaamafanafanaai, o lo tatou fefaapalepaleai ma lo tatou femulumuluai e ala i Afioga Paia a le Atua. Fa mai upu tau faaiu o lo tatou feau momoli i lenei itula afiafi, o mea uma foi tou te faia i le tautalatala po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu, ma ma le faafetai i le Atua le Tama e ala ia te ia. Lona uiga, O lo o momoli mai ai se feau aua o le tele lava o mea e manaia loa ma manuia, ua muliai le viiga o le Atua, a ua ave le iuleo faapea, Sole, vaavaai ai le pese a lou atalii, le lauga a lou afafine na tou faalogologo i ai e matautia, le folafolaina o le Tusi Paia e lou toalua maimau pe a na outou loloto, ae galo le viiga o le Atua. Leai se tatou vaega pe a na le seanoa ma le faauuga mana a le Agaga Paia e mafai ona tatou faia ai mea uma. E pei o le alofa toe faaolaola o le Tamā mo oe mo au, na maliu ai Keriso ina ia le fano se tasi, a ia tatou i ai uma i le lagi ma le ola e faavavau. O mea uma foi tou te faia i le tautalatala po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Samoa e, paaga le tatou polokalame le toe faaolaola le uluai alofa i lenei foi Aso Sa lona lua o le tatou folauga i lenei masina o Aukuso. Tatou femulumuluai. Tatou oloolo pitovaa ma mulumulu aufoe. Tuuina atu le faamai o lo o fitaituga o lo o oi ai ia alo ma fanau i si o tatou atunuu pele i Samoa i Sisifo. Tatou tuuina atu ia mana la tatou tatalo. Ia tatou tuuina atu i le Atua ina ia laei nai fanau o lo o i ai le tiga ma mafatiaga o le tino ua iso ai fualaau o tui, taumafaiga alii ma tamaitai fomai na aoaoina faapitoa. Ae aua ne i galo, o lau tatalo ma lau tatalo e faalaei e le Atua i Lona filemu, i le onosai, i le lototele, i le agamalu ma le alofa mutimutivale, e pei ona alofa mai ai lo tatou Keriso mo oe ma a'u le tagata agasala. Tau ina ia agalelei le Atua, se feau puupuu lenei afiafi mo lioo i finagalo ma loto, tulimanu ma tafaefia o lo o nopiai, maumau ma faafofoga, ma silasila mai ai Samoa i so o se tulimanu o le lalolagi, Amerika, Hawaii ma atumotu eseese o le lalolagi, Ausetalia, Setete e fia o Niu Sila nei, le Pasefika i ona motu laiti ae a Samoa na lua. Tau ina ia tatou lagonaina o le taimi ua tatau ona tatou vaavaai i le lagi, aua e le o toe tele se avanoa o totoe. Se a le aoga tatou te maua ai i lenei lalolagi e pei o faamatalaga a le Mataio 16 fuaiupu e 26, ae maumau ma fano ai lo tatou ola. Peitai o le tatou tulimatai i le lagi i le aso o le toe afio faaaliali mai o Keriso e pei ona fai mai le Mataio e 24 fuaiupu e 36, a o le aso ma lea ituaso e le iloa e se tasi. Fai mai Iesu e oo lava i se agelu e tasi a le Atua i le lagi, e leai se tasi na te silafia, ua na o lona Tama lava. Ma lana polokalame mamana i le aso e afio faalua mai ai lou Keriso ma lou Faaola manumalo, lo tatou Paseka, lo tatou Alii Toetu, e siitia ae oe ma a'u le tagata faatalitali o le fiafia e vaavaai ae i le lagi ma faafetai i le Atua i mea uma ua ia faia i lou soifua ma lou ola. Faamanuia le Atua le alofaiva i le fitaituga i faiva ma feau i le ulufafo ma le ulufale i le vaiaso ua tatou amataina, fanau i aoaoga tapuaiga a nai o tatou tuaa matutua i maota ma laoa, tainane o nofoaga faapitoa e pei foi o Mapu i Fagalele, loto taumafai, aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua malolo penisiona ma nisi o lo o i ai le taulia o le fala ua le mafai ona faaauauina le galuega ona ua ui asu, ua ui atu i Satani mai. Tatalo o le mana o lau tatalo ma tatou faasaga pea i le Atua i le lagi, o le tali o tatou faafitauli. O le Atua e malie ai o tatou manao i mea lelei uma. Alofa tele atu i paaga o lo o fiafia e maimoa ma taputapuai mai i ou maota ma ou laoa i lou afeafe, ia i ai le filemu o le Atua i faiva ma tiute o lenei vaiaso. Manuia foi sauni atu faiga malologa o lenei po. Nisi o tulimanu o le lalolagi o lea ua lata i le vaveao, nisi foi ua leva le afiafi, alofa tele atu. Tatou faaiu le tatalo. Ioe le Atua, se feau ua aumaia e fagua i matou. Tagata e tele le taimi matou te vaavaai ai i mea o le tino. Ae galo na afe atu la matou vaai i le faatuatua i le tatalo o le faatoga ma le faafetai ma le anapogi i lau afio. Ua tele lou sisila mai, tele lou alofa mai, tele lou faamalolo mai, a ua itiiti ona matou faasaga atu e avatu le viiga i lau afio. Ona ua pupū ma popole o matou loto i mea o le tino ma mea o lo o fai ma tupua e afe mai ai ma muamua mai le viiga mo i matou. Talo e faamanuia Samoa o faafogafoga mai, nisi foi e fou le maimoa mai lenei afiafi, aua e te tuuaunoaina lau upu. Latou o i ai le tiga ma le loifoga maligi, le valaau o le oti, tulimanu ma tafaefia o lava i le faamai o pesia ai so matou atunuu pele. Tama matou faasaga atu o matou mata faatuatua, o lau afio lava le tali mo Samoa. Faamanuia o matou tama ma tina soifua matua. Faamanuia i le aufaigaluega totofi, punouga ma ekalesia, i susuga i faafeagaiga ma faletua, o aoao ma faletua ma nofo atoa o ekalesia, aemaise foi o le uso a auauna po o le susuga i le aoao o le matua taulagi ia Taito ma le faletua ma le ekalesia. Faamanuia foi lo maua faatauvaa i lenei afiafi. Paaga masani a la matou polokalame, ia i ai le maloloina o lau fio ma lou filemu lenei po. Polokalame o lo o mulimuli mai, ia i ai lau faauuga i lau aufaigaluega totofi. Tumau maia Tama i o matou luga uma lava le alofa tunoa o lau fio le filemu Iesu Keriso. Atoa ai Tama ma le mafutaga mafanafana ma lou Agaga Sa, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. I le tupu silisili. Omai, omai, tatou vivii ma faamanu i le Tupu Silisili. Se pogimalie Everlasting Praise i lenei foi vaega o le afiafi, faamai atu ai le tatou polokalame toe faaolaola le uluai alofa. Tupenaina le susuga i le toeaina ia Toala Manufotu Faaofonuu, susuga i le toeaina ia Toafa Maufefe, momoli le faamalo ma le faafetai susuga i le toeaina, tupenaina lava lenei polokalame. Manuia le foi atu i luga o ala, faatonuina i maota ma laoa, maua foi malologa filemu o le vaiaso fou i le agalelei o le Alii. Toe foi mai foi le tatou polokalame lena i le Aso Sa o muamua i le itula e 8, pe a tatou aulia i le matagofie o le alofa o le Alii. 8 minute ona ta lea o le itula e 9, ta le 9 tatou see i le polokalame manumalo le upu moni. Tapenaina e Pastor Titi Salafea ma le faletua ia Tania pe a ta le itula e 9. Tatou agai atu i le 10, tau logologo atu, taualuga ai foi lea o se tautua. Talitonu o malu alii lau tapuaiga Samoa lenei po le Aso Sa, o le aso 10 o Aokuso 2025, toe faatalofa atu i latou o lo o faapena ona mafuta mai atunuu e mamao, Aukilani ma Nuu Tuaoi, mai Maota ma Laoa, pea lava o mafuta mai ai, mai faafofoga mai lou faatauvaa le tautua faaauau le Radio Samoa 1593 Amoa. Toe faatalofa atu, talofa, talofa, talofa lava, malo le pale, malo le onosai, ua iu tapuaiga lenei aso o le viiga foi i le Atua. E avatu le faamalo le atoa o le tatou atunuu i le faamalolosi ai tapuaiga, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua, le folafolaina o le talalelei a Iesu Keriso. Maua ni agaga e aiaina mo ia ma lona malo, faamalo, faafetai, faamanuia le Alii. Manuia foi malologa o lenei po, i latou i luga o le ala, ia aua le faaaogaina le telefoni i le saogalemu, taunuu i maota ma laoa, maua le avanoa, taua le alualu lemu e le i pasia moli. Talitonu ua faafagogo atu i ao lau faafofoga mai, ia e fai pea le galuega taualaga le Radio Samoa, ia faamanatu ia i tatou uma e le faatonuina e le Radio Samoa lo outou paia ma lo outou mamalu, ia mo tatou uma lava. E taua le alualu lemu ia ae le i pasia ia moli, ia e taua foi le tagai malamalama i tatou faailo, ia e leai lava se isi i luga o le Tulafono ma le agaga faaaloalo. Ia ae manuia lava le faasoga o lenei po le malu o le tatou atunuu. Alofa tele atu. O lea ua tapena mai ia le susuga ia Pastor Titi Salepea ma le faletua ia Tania i le tatou polokalame Manumalo le upu moni pe a maea le tatou viiga lea. Iesu e, e silisili oe, e sisii o matou lima iā oe. O te tautau o oe toatasi, Matou te ifo atu ai, Matautau e paia oe, E paia oe, Iesu. Iesu e, e silisili oe, E sisii o matou lima iā oe. O te tautau o oe toatasi, Matou te ifo atu ai, Matautau e paia oe, E paia oe, Iesu. Ua silisili oe, Tatala lau faalogo Ia matala faitotoa o lo'u loto Sauni e talia le pai mai O lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i o'u vae, Le malamalama foi lea i o'u ala. E papoto ai, patonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Praise Lord. God. We worship you, Father. Hallelujah. Faafetai tele lava Tama. Amen. Faafetai tele lava i lenei aso. Matagofie Tama. Hallelujah. Faafetai tele Tama i mea uma. Au taimi uma. Faafetai tele Tama i lenei foi afiafi. Amen. Faaauauina Tama o le polokalame o le avanoa o le faitotoa na tapena e lau afio mo Samoa. Hallelujah. O ge upu le tagata. Amen. Le faafetai silisili Tama o lau faaolataga atoatoa ua uma ona faatapena i luga o le sataua. Faafetai lau upu. Hallelujah. O loo ola, o loo galue, e le foi fua e faavavau. Praise God. Faafetai lou Agaga Paia o le fesoasoani sili mo ou tagata. O le faiaoga sili. Amen. Ua faamaufailogaina ai ou tagata o e ua salamomoni ma faatuatua ia te oe Iesu. Faafetai Atua maloto, mautinoa e le foi fua lau upu lenei foi afiafi so o se Samoa e faafofoga. Amen. Pe talia, pe le talia, pe le fiafia mai foi. Tama e le foi fua lau upu. Amen. Silisili ou ala, silisili ese lou alofa tunoa. Hallelujah. Lou finagalo alofa e faataunuu e le o le loto o le tagata. Malupuipuia i matou uma. I ou aao alofa Tama. Hallelujah. Ia viia oe faavavau. Amen. O e faafeiloai se manaoga faamalie i se galala. Faasoloto i se loto o mafatia. Siitia ni avega gausia ni amo. E ala i lau upu moni. A o fegaoioiai lou Agaga Paia faaaogaina i le ola faatauvaa o ou auauna. Amen. Mo lou malo mo lou viiga. Faafetai Tama. Faafetai Tama. Faafetai Tama. Hallelujah. E ala ia Iesu le faafetai. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Amene ma amene. Thank you, Father. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. Ia viia le Alii i lenei foi itula o le afiafi. Soifua manuia si o tatou atunuu pele o Samoa i le suafa faapelepele o Iesu Keriso. Faapena ona faaaogaina pea le leo faatauvaa e momoli atu ai ma faaleo atu se faatalofa a o se ofalofa atu tatou polokalame e manumalo le upu moni i si o tatou atunuu pele o Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Faafetai tele i le Atua le ola ma le malosi foaina ia mafai ona toe faaauauina tatou polokalame. Faatalofa atu ai i so o se faafeagaiga mo latou faletua, ia ao sinosino o Samoa, tama ma tinā matutua, seia oo lava i alo ma fanau. Faatalofa atu. Faatalofa atu foi tatou viewers i luga o le Facebook, o le YouTube, i o fea lava o lo o au atu ai le tautua a lenei alaleo. Faatalofa atu. Faatalofa atu foi i so o se tasi o lo o faapena ona nofo tapuai, nofo tatalo, aua lenei polokalame e faaaogaina ai le auauna faatauvaa o Titisalepea. Faatalofa atu. Faatalofa atu foi i le auauna ia Taito, na matou galulue i lenei afiafi. Malo le faamalosi, faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le aiga. Ia faatalofa atu foi le au uso o lenei afiafi. Talitonu o lo o nofo tapuai mai, Samoa, Niu Sila, faapea Ausetalia. E le gata i lea, ia o so o se tasi lava le tino Keriso lautele o lo o nofo tapuai aua lenei polokalame. Faamanuia tele le Atua, faatalofa atu. Lasi se faatalofa lenei afiafi, ia le auauna ia Titi Salepea ua na o se auauna faatauvaa lava o ia. Ia e talitonu le faauuga mana a le Atua o lo o maua ai pea le malosi. Taualagaina le upu mai le Afioga Paia a le Atua. Faamanuia tele le Atua i lau susuga aua le polokalame i lenei afiafi. Ia aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele o Samoa. Faamanuia tele le Atua, viia le Alii. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ia, faatalofa ma toe faatalofa. Ia, viia le Alii ua faaleo ta faatalofa mai tia. Ia, faamalo. Amene. Matia alo ta faatauaa. Naiti ai le alofa o Tama. Praise Ia, God. faapena ona taualaga pea le alofa tunoa o le Atua. 377 1593 numera e mafai ona e valaau mai ai. Ia, o lo o nofo tapena foi ia le susuga i le aoao ia Taito. Ia, e mafai ona faasoasoa mai pe a e manaomia le fesoasoani. E mafai ona ou faapea atu, tulou, o le matua toatele lava o Samoa e manaomia. Ia, ae fua i le mea lena e taoto i lou loto. Ia, po o se tagata e te fia malamalama atili e tusa ai ma le upu a le Atua, ia pena ua e ua e manatu lava ua seto oe. Ia, viia le Alii. So o se tasi o lo o ola e tusa ma le upu moni, ia e mautinoa e le gata o se fiafiaga foi na o le loto, o ai lava lou tagata. Afai o le upu moni na e te ola ai, malo, malo le alofa i le Atua. E po o le a le tele o upu ma faamatalaga a tagata, e toe sue lava le alofa o le tagata i le Atua e ala i lana upu. Amen. Ia, ae afai o nisi po o le toatele e le o malamalama, ia po o fea na e taoto ai le loto ma faapea, ia o matou lava lea ua i i lava matou ia. Ia, ae afai la e le o, o lea e i i lava matou ae i e le tusa ma le upu, ia, e fia fesoasoani atu. Love to help you. Le o se talaiga o se lotu. A o le fesoasoani e tusa ai ma le upu moni, le fesoasoani o le Agaga Paia, ia, aemaise lava o le fatu atoa o le Tusi Paia. Mafiafia lenei tusi soli. Mafiafia lenei tusi. Ia, ae silasila ma le totoa i ai e taua le tatou malamalama. Praise the Lord. O le taualaga e le mavae, o le alofa iā Samoa, mafiafia iā Samoa ia le tulaga lea o le maelega ae le tatau. Ia le Alii, e tupu pea le alofa, e taualaga pea ma le loto e faamaulalo. Ia, ou te faafetaia le Atua e le aunoa i lona alofa tunoa. Ia, o le malosi foi o lo o ia faasoasoa mai e ala i le galue o lona Agaga Paia. Ia, o le faafetai foi i so o se Samoa o lo o manatua o matou ola faatauvaa i lau tatalo. Praise the Lord. O le taua e le faaletino ae faaleagaga. A faaletino lenei, ia lona uiga, o fea e ke le pikoga e ke i ai, ia o ngā ala e taunga e finau ai ia. Ae talanoa loa le itu faaleagaga, po o fea lava e te tapuai ai, so o se gagana i so o se lanu, afai o Iesu na faasanitoluaina lea ua e faamaulalo ma e faatuatua ai ma e naunau i ai, Viia le Alii, o tatou lava lena. Pau o lea, e taua lo tatou malamalama i nisi o mea. Viia le Alii, ona e i ai le talitonuga e tusa ai ma le upu a le Atua, ia e le faiaoga uma, e le aoao uma. A? E le, e le kuka uma. Ia, e taua foi lena o lou malamalama, e le gata i le alofa tunoa o le Atua, ia a o lou malamalama foi ia te oe ma le polokalame a le Atua ia te oe, Ia, o le a lau oe pito laau ua faamanuia ai le Atua ia te oe e te auauna ai. Aua ne i galo, tala le Tusi Paia, auauna e tusa ma le malosi ua foaina, tautala e tusa ma le upu a le Atua. Tele le Tusi Paia. Praise the Lord. O le mea e matautia ai le upu a le Atua, se i faafofoga a o tomua atu lenei afiafi, na ua tatala atu le tatou afiafi. Ia fiafia e talatalanoa atu lenei afiafi. Ah. Praise the Lord. O le mea e matautia ai le Tusi Paia lava lea i ou aao ma o tatou lima. A tatou talanoa i le tulaga o le aoaoina ma pei e taualagaina foi pe folafolaina ae le tusa ai ma le alofa tunoa lea ua e soifua ma ou ola ai, ona faigata lea, ona peiseai lea ua avea le upu lea a le Atua, o le upu lava a le Atua ma le Kenese o le Faaaliga, a o le a le avea ai loa ma faamanuiaga ia te oe, ae o le a avea ma faasalaga ia te oe. Matautia lena mea. Ia atonu e le o au i ai le silasila a nisi, atonu e mamasagia i nisi, e afua ai na faapea ia, o fea lava la e te lotu ai, o fea la e te tapuai ai, e lolotu uma i le Atua. E tasi lava le Atua. Ia, e mafai ona amene atu le tatou polokalame, e moni ma faamaoni se lagona, se saunoaga, se manatu, e tasi lava le Atua. Ae o le mea lea e tupu, e le tasi se Atua o lo o tapuai ai Samoa uma. Can I say that? E le tasi se Atua o lo o tapuai ai Samoa uma. E le mafai ona tatou faapea e tasi le Atua, ae ua faitaufia Ekalesia e eseese foi talitonuga. Otherwise, lona uiga, e aka ai sa tagi i le tatou mauga, Samoa, le atunuu pele, e aka ai sa tagi. E moni ma faamaoni, there is only one true God. Le, e le fesiligia la le mea lena. Ia, ae o Samoa lava ia, e le kasi se Atua o tapuai ai Samoa. Aleluia. Ia malie lou loto, aua e te le fiafia. Ah. Praise the Lord. Ae fia malamalama atili lea tulaga. Ia na ua maua lou avanoa. I would love to share with you. Hallelujah. O le ogaoga lana o le mea, e, e ala lana ou talanoa faapea, freshly o le upu a le Atua, and it's written, e le gata i lea, tuu i ai ta ita ma le loto e faamaulalo, na ou sau ai, na ou ui mai ai, i le manatu lena, i le lagona lena, ona o lota le malamalama sa i ai, ia o lena. Ia ma peiseai lea ua ou faaaogaina, tau ona faafilemu ai ia, ia se isi o la e tau molimoli mai le finagalo o le Atua lena taimi, ae ou te le i faaolaina. Tau ona faapea atu ai ia faauma ai loa le mea la ua talanoa ai. Which is a, it's not a wrong, wrong. Ia le alii. Sese le loto ma le mea o lea e taumolimoli foi le faafilemu ai se mea. Ia, e tatau lava ona faamanino. Praise the Lord, praise the Lord. Na ou laitiiti lou tuputupu ae mai tia. Ah, ia, na kau loa Iesu pei se i e. Ah. Ai na ua faapupula, ia ua faitau fia nei tausaga. Ai ina ua aoaoina teite le Atua ina ua faapupulaina sole o tamata. Ah. Auoi, there is a different Jesus. La e maua i Samoa. Na e aoaoina i totonu o isi lotu i Samoa. There is a different gospel. There is also a different spirit. Lai Samoa. E taua la lo tatou malamalama Samoa, ina ia aua ai ne i oso i lou, ah, i lou toto maualuga ma e, ma e manatu ai se isi tulaga ia pe te faifai mai ai foi. Ia anyway, so se ituaiga saunoaga ma so se ituaiga lafoga e te saunoa mai ai, na o lou fia fusi lava ia te oe. Simply knowing le alofa tunoa o le Atua, ona o lou le malamalama, faatasi ai ma galuega faiaina a Satani ma le malosi o le pouliuli, taumafai e faatauaso lou tagata, lou loto, lau silasila. Praise the Lord. Matautia. Samoa le atunuu pele le i afa se miliona. Ia a faapea loa e faitauina ma Samoa ia i fafo, ia atonu ua pasi atu ma le afa o le miliona ae le i oo i se piliona, se miliona e tasi. Se tamai Samoa. Ia agalelei le Atua ia te oe lenei afiafi. Praise the Lord. O le matautia Samoa le atunuu pele. Thank you Jesus. Thank you Lord. O le a toe talatalanoa e faalautele pea ma e talanoa faalauaitele le talanoa na ua maua lou avanoa lenei afiafi. Afai foi e te fiafia lava e te faalogologo ma tapuaia foi le polokalame, malo lava faafetai. E le o se talaiga o se lotu. E te le sao i se igoa o se lotu. Praise the Lord. O lo o faafofoga le Atua i, lo, i le loto o lenei afiafi. Ia, hallelujah. Na oo mai lenei afiafi o te naunau lava foi i nisi o auauna, ia lau le taua po o fea e loloko ai ngai auauna ia. E sa naunau atu i ai lota loto ma, ma tuutuu atu i ai ia se lagona ma le faamaualalo fai atu uso, se lea ta te faatalitali po o afea igoa ai se tatou iputi ma tatou talanoa i le alofa o le Atua. Viia le Alii. Afai e faigata, let me invite you guys to come to this program. Tatou talanoa i le alofa o le Alii. Because at the end of the day, tulou lava kou susuga, ah, Viia le Alii, a tatou talanoa nei ma feofoofotai foi lea pe a feiloai, ia alofa atu, manuia le polokalame, but at the end of the day, a tatou talanoa nei i tatou aoaoga, totally different. O le upu moni lava le mea lena, e le gatia. Ah. Peiseai la e moni mea ia tatou te faia, a talanoa loa ma aoaiga le upu moni, leai soli. O lo o i ai le, le, fea, le feavauai ma le, ah, ia, ona o le le malamalama lava. Ah. Praise the Lord. Ia, viia le Alii, Samoa le atunuu pele. Ou te auauna ma le faamaualalo ona o le alofa tunoa silisili ese o le Atua soifua. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord. O le faigata, Ia e le faapea foi e tu ai ia tasia i auauna ia po o faifeau. Ia ae e tele tele, e tele tele le impact o soifua o tagata lolotu e ala i latou aoaoga po o talitonuga ia a o lo o aoaoina e taitai po o faafeagaiga i totonu o so o se ekalesia. Ia taualaga pea. Samoa le atunuu pele, e faamaualalo lava le loto i le Atua. E faatauvaa lava ua na o se auauna faatauvaa. A o le alofa o le Atua ua faapupulaina ai mata. Mai le Kenese o le faaaliga, I will love. E faasoa i so o se Samoa, i so o se tagata, whether e ke fai mai e ke triple doctor or whatever and whoever you are, I will love to. Man, why? Simply. Tusi Paia akoa, le faku akoa le Tusi Paia o Iesu na faasatauaina. Nothing else. Nothing else. O mea uma e talatalanoa ai le Tusi Paia, aleluia, o le soifuaga, o le alofa tunoa o le Atua ua alofagia ai oe, le tagata lea ua salamo moni ma faatuatua iā Iesu Keriso, taʻu amiotonu loa lea o tatou i lona alofa tunoa. E le o ni galuega ina ne i mitamita se tagata soifua lava i se mea lava e tasi. Aleluia! Ae a oo lona alofagia oe, ona aoaoina lea o tatou i le tele o galuega lelei ma mea lelei e ao ona tatou faia, e tatau ma matagofie foi ona tatou faia mo le malo mo le viiga o le Atua, ae avea ma faamanuiaga mo Samoa la e tauaso ma le iloloa faaleagaga. Praise the Lord. Ia pe faamanuia atu foi ma se isi tagata e le o se Samoa. If you are able to talk, e ala atu i le, i le, i le gagana Peretānia foi lea Igilisi, pe le lelei lava saka, a, a la e te fai atu, hey, Jesus loves you, a, ae talanoa la i le talanoaga ae momoli lou alofa, e le foi fua. A o le mea ua mautinoa Samoa, e tatou te taofi loa le taofi lena se, ia, ia, e pule lava le tagata ia, ia tatou alu ia i le saolotoga e, o fea lava ua e filifili e te lotu ai. Let me say this to you, I cannot say that to you. A talanoa lou fale auauna i luma o le Atua, e le mafai ona ou faapea atu ia te oe, pule lava oe i le lotu e te alu ai. Ae alofa i le Atua, ola i se tapuaiga e tusa ai ma le upu moni a le Atua. O le upu moni, o le faamatalaga, o le talaaga e faatatau iā Iesu Keriso. Leai se agasala, leai se pepelo. Lava ia nai faamatalaga ia lata mai e fesoasoani atu ai lenei afiafi mai, o ia e le iloa le agasala, ua ta'u agasalaina e le Atua o ia mo i tatou, ina ia ta'u amiotonuina ai tatou i luma o le Tamā e ala atu iā Iesu. Matautia la lena faamatalaga. Matautia lena faamatalaga Samoa le atunuu pele. Praise God. So at the end of the day, e le mafai, a e faafofoga i lenei afiafi ma le tele o taimi, afai o na e te nofo ai i luga o le pa lena, oe le uso auauna, se faafeagaiga, se taitai, if you are sitting on the fence, saying, oh, ia, se tuu ai pea ia, o le mea ua tapuai latou, o le mea ua fiafia ai ma, i le lagona la lena foi lea o le tagata soifua, okay. Ae ke tulai loa oe o le ave feau a le Atua, oe o le auauna e te alofa i le Atua e tusa ai ma lona alofa mai, e leai la, e leai se mea faapena. E fologata le mea moni, ae a e alofa i le Atua, momoli. E le alu tatou i upu ia Samoa mai ia leaga e le mafai ona gaoaia e ai ma ai ia ai ma ai. Samoa le atunuu pele, ae faitau le Tusi Paia fai mai ia, ia maamaai ona aoai atu. Matautia le upu a le Atua, aisea? When it comes i le upu a le Atua, e le o se tala foi lea o se mea e faapea ia faamagaia i lau faalogo se i seki a ia e fiafia ai. E le faia foi faapea ia kumu ai le ekalesia lea ma, no, no, no. It's all about knowing the truth ma e ola e tusa ma le upu moni ina ia viia pea Tama i lou soifua. Ua uma ona taua Iesu le taua. O le fesili, O le a la le mea tatou te tau ai pea lea taua pe afai ua uma ona tau a Iesu i luga o le sa taulu o lea o le a 2000 tausaga talu ona faataunuu? The question is, why are we still fighting that battle? Why? Pe afai la o lea ua uma ona tau a Iesu, o le taua la lena e ala ai ona aoaoina loa ona tulaga ia, le taua ma le matagofie o le ola faamamaina ma le ola faapaiaina. Ae le o lou ola faamamaina ma lou ola faapaiaina lea e aoao mai ma encourage mai tatou i le upu a le Atua, e afua ai ona e sao i le lagi. Leai. O le mea na tupu i luga o le sa taulu, o le avanoa, o le faitotoa lena e te sao ai i le ola e faavavau. le maliu o Iesu, alone, nothing else. E le o le sefuluai, e le o le sapati, e le o le Tulafono e 10, e le o le peletomega, anything else. None of those things e ala ai ona ulufale i le Malo o le Alii, ah, po o le Malo o le Atua. E ala i le maliu o Iesu Keriso. Ae o le taua la o le ola aoaoina o tatou pei ona ona mitamita ai Paulo i le mataupu i le satauro. O le mea valea ia o le malaia, a o le mana o le Atua. Ia i latou ua faatuatua aisea? Ua faasatauroina ai au i le lalolagi ma le lalolagi ia te au. Aisea? Ona o lea tatou te ola i le tino. Ina ia viia pea le Atua i o tatou tagata, as well as avea ma faamanuiaga e le gata i Samoa mo so o se tagata soifua. So o le taua lea le ina ua uiina pea i tatou i le upu a le Atua ina ia o tatou ola. Aleluia, fai mai a ia tatou savavali ma le poto ai e o i tua. Faaaogaina tatau aso totoe o le olaga. Aleluia. Ia faamai a tatou upu, ia momoli i le alofa. A o le alofa lena, e, e fologata i le isi taimi. E le o le alofa foi lea e fai mai le Samoa, se aua, ia aua se aua, aua le pisa, aua le pisa. Ke iloa le upu a Iesu na lafo, ou te le i sau e avatu se filemu i le lalolagi, na ua sau e avatu le pelu, a o le pelu lena e oo ai le vao ai matua ma fanau. E vae sili ona taua ma latalata. E mai lava le upu a Iesu, na ou sau e avatu le pelu lena e vavae ai tama ia pe a, pe a faapea tagata ia e toalua, ae eseese mea e loto ai, e loto le isi i le Atua, ae loto le isi i le lalolagi, so therefore, e le tutusa le aualii ia i luma o le silafaga a le Atua. Samoa lou atunuu pele, e le, e le lalafi ai tatou. Aleluia. E le lalafi ai tatou. O aoaoga foi ia ma upu ia faapea e faavavau aiga i Samoa. Ia, ou te le iloa po o fea sau ai lena mau Tusi Paia. Ah. Ia, pe toe faasao atu. E le maua tonu Tusi Paia lena mau. E maua le Tusi Komi. Aleluia. There's no such thing. Afai ua fetalai Iesu, e va ai aiga. Fai mai ia, e avea foi le tagata e muaʻi avea ma fili o le aiga, lou aiga, le aiga lea ua, ua le loto i le Atua pei ona e loto i ai oe lea ua e filifili e faasilisili Iesu na maliu i lou olaga. Amen. E le, so le Samoa, kākou ke le lalafi ai, kākou ke le palafua le Atua i se mea e kasi. Ae ke le i faia se tala, silafia e le Atua oe, who you are. Amen. E, viia le Alii. Praise the Lord. Ia, e auauna ma le faamaulalo, a tatou talanoa le soifuaga le tino, a sole. Man. O ke faafetaia foi i le Atua, sole. Ia, ua tainu le suamalie o le molumolu i lalo. Ah, ae a talanoa loa o le taimi a le Atua e momoli ai le feau, as a humble servant of the Lord, ia, ia ona faamalulu atu lava laia i ni paia ma ni mamalu e le faatafa i so o se tagata Samoa. No matter who they are. Amen. Aisea? Ia eseese mea alii. A talanoa atu i le isi pito, ia ua, a, e mai le upu a le tagata o le Atua sa ou faapea o se Iutaia. Sa ou faapea o se nofo i le Tulafono, sa ou faapea o se vaivai. E adjust la i le eseesega o mea ma le eseesega o tagata. A tala atu foi la o la e, a, i ona ka. Ia, ona tauauga lea ma le faamaualalo e adjust atu le loto o le isi tagata ina ia mafai le galue o le Agaga o le Atua ona talatalanoa i le alofa. Ae a ona faataoto i le finagalo o le Atua, aemaise lava i le va la ia o aoaoga ma auauna o lo o aoaoina, man, our love. So o se auauna o faafofoga, viia le Alii, Samoa le atunuu pele. Praise the Lord, praise the Lord. Viia le Alii. Afai lava e te manatu e, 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 e sese lenei aoaoga, e, e, e fesiligia lenei aoaoga, so o se auauna, so o se taitai out there, I would love to invite any of you to come along. Tatou faasoa, tatou talanoa. E le o se talaiga o se lotu, a o le talaiga o le mea na tupu i luga o le satauro. Which is ua fai, ua faitaufia alii o, o invite alii a. Ia ona o le mea alii e faapena uiga o le mea a. E ese lava le masau, ese le le fiafia, ese le... Ae, leaga e le taalo ai se isi. Ne i te i ua sau aliali ai i luma i le le, a. Ia. O le mea la e tupu, o le faigata o le mea, laku loa ma Satani foi lea nofo i, ia. Nofo loa i Vailoto le tagata lea, le auauna lea po o ai lava a, le le fiafia ma le a ma le a, ae matua se i tulou lava. Ae matua pei o le faasagaina ma le, oh. Ne i te i ua fai atu Satani, aua, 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 leaga e a le alii na, leaga e fia ma ma. Ae o uiga na po o leo na ua faa, na e leo atu ai Satani ia te oe, ia, ina ia aua ne i e oo mai i nei, a, pe aua foi ne i e vili, aua ne i lua faafesagai ma le auauna na. Te ua e pupula ou mata. Aleluia. Te ua e malamalama. I le o se talaiga o se lotu. No. Never. O le talaiga o le mea na tupu i luga o le sa taulu, o ai na talaiga le feau lena? Le ipu filifilia. Na e te silafia, le ipu filifilia faapitoa mo nuu ese, a talanoa le ipu filifilia faapitoa mo nuu ese, ia e tusilima ia Paulo. Aleluia, e le na o Paulo se auauna. Of course. A o tatou o Samoa, ia o le tatou tama na, o le tatou avefeau na, ia pe ka, kau ia, o le tatou head of state na mo tatou, po o le tatou palemia foi lena. O ai? O le sa mua'igoa ia Saulo a ua Paulo. E tatau la ona tatou faalogo ai. Le itu faaleagaga lea ou te talanoa atu ai. E tatau la ona tatou faalogo ai. A e le fia faalogo la i ai, ia e faigata la, ua lau le iuga o tatou. Muamua le Korinito mataupu e 15, fai mai le tagata o le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Pe afai tou te taofi mau i le upu na ou aoaoina ia te outou. Ua tu loa le tamaloa ma talanoa mai lona valaauina. Praise the Lord, praise the Lord. Aleluia. Ai ke loa le matautia e pei ona ka faasoa i le tele o taimi alii mai tia. Ah. Sole pupula le tamaloa sole. Matua matautia. Matua matautia sole. Pa oo i kemogi sole le ula i se kemogi. Wow. Ua oo lava i nisi o aposetolo a, fai mai sole leai le tatou tama na, lo tatou uso pele o Paulo fai mai tusitusiga a Peteru lo tatou uso pele lena, e le ula i ai se isi. Loloto tele faaaliga na faaali ai le Atua. No wonder why na ala ai na faataga e le Atua Satani e a? Peiseai ua auala atu i le mai. Fai mai ua faaigoaina e le tamaloa o se mea matuitui mai ia Satani seia, sei, ne i kipa le tamaloa i lalo leaga ua maualuga tele le faaaliga. O le a le faaaliga? Pupula maka o lenei Isalaelu fai mai, Isalaelu! Isalaelu, sole! O le aga tatou i Seoli, na o Iesu a le tali lele, lele ua faasaga loa tusi atu isi ekalesia o nuu ese. Kolose, Kolose na ua oo atu ia te outou le mea lilo. Le a le mea lilo? Iesu lena le ua oo atu ia te outou. La e tauaso Isalaelu, na le ua oo atu ia outou. Ae faafefea Samoa? Ko a soo tele o falesa ma tele i fua Isalaelu. What's the point? O ata vaaia nga, e le o i luma tatou Samoa. Lotu faalainga, e le o i luma tatou. Ua lava ngā mea iloa ai e le o i luma tatou. Na o na pisa ia Isalaelu ma Iesu, ae tou te le o amanaia le maliu o Iesu. Very sad to say, very sad to see. But I will keep on preaching it. Ona o le Atua ua ia faatagaina le tagata faatauvaa lea e talanoa atu, o le mea foi lena e matua, ah, po o le a le le fiafia po o a matuai ko koe a lalo mai ao le kiga o le isi faifeau ma le isi taitai, but they can't face it. Amen. Simply, they can't face it. You know why? We can't beat it. E le mafai e tatou ona. E le o au, o le feau. Ua na o se ave feau, a o le ave feau la, ua matua malie le loto o le ave feau i le feau sole. Ua pupula ai foi oka maka, pei ona faapupula ai le Atua o si toeaina o Paulo a. Aleluia, Samoa le atunuu pele, lea la e te faafofoga i le tele o taimi. O Samoa, o lalo nuu ese. Ae le i, e ui lava la na maliu Iesu lea la 2000 tausaga talu ona maliu Iesu mo Samoa, talanoa ia Samoa. Ae oo mai lava i le taimi nei, la lava e tau oe o le nuu ese pe afai e te le i faamaulalo ma talia Iesu i lou olaga. O le matautia la na o le mea. Ah. Nuu ese faapaupau, fanauga le toasa, aunoa ma le Atua. Ua lava mea ia e tolu. O le fesili, e i ai lava se Samoa e mitamita i mea ia? O faalupega ia e pisa ai Samoa, Samoa faafofoga faamolemole. O faalupega faapipii, o faalupega ia talanoa ai le Tusi Paia, o le tala lena a le Atua ia Samoa. O fea lea e te tu ai? A o le faigata, e aoao e le tele o faifeau nei mea. Tasili ai na nonofo i lalo ae laku se tagata la e nofo mai tua o le ekalesia e sau e kula'i. Sau se tagata e maka'u i le Atua ma alofa i le ekalesia. E le su'ea ai ni mea. Samoa, I'm not afraid to say it. ua faataga e le Atua, ou te faafetai i le Atua, I'm gonna preach it as long as I live. Amen. I tau aso atu foi la le ekalesia o le ekalesia o tagata a, ae toe tau aso mai ma tatou ia i luga, ia o le a faafefea la? O le tala lea a le Tusi Paia Samoa, nuu ese faapaupau, fanauga le toasa, aunoa ma le Atua. Amen. Woo! Faalupega a Samoa, nuu, alalafaga, you name it, o mea faku mea ngā. O faalupega ia talu le Tusi Paia, afai e te le talitonu la i mea ia, might as well, aua e te toe tago i le Tusi Paia. Thank God. Aua e te ita. Aua e te le fiafia. Faafetai i le Atua o lea e talanoa atu i le alofa. A o oe foi le faifeau le taitai na e matua matua e niniva lava lou ulu i le feau. E niniva ae te le mafai ona e face ina. You can't. Amen. E leai se isi e face ina solo le mea moni. Ae a faamaualalo la le tagata ma talia, wow, praise the Lord, e fai o lou faafetai i le Atua, a o le a e manatua o Titi Salepea le igoa. E te manatua ai se auauna faatauvaa nai lau tatalo ia ma si ou toalua. Aleluia! Aleluia! E le o se talaiga o se lotu, pe afio mai ai Iesu ta te le i faafesagai, oe lea ua e faamaualalo ma talia Iesu i lou olaga, faamalo le alofa i le Atua, first of all. Secondly, faamalo le nofo tatalo. Amen. O lo o matou tatalo foi ma manatua so o se Samoa e alofa i le Atua e ala i le amanaia o Iesu na maliu. Faamalo lava. Malo le faamalolosi. Faamalolosi pea, o a fika ma faigata, faamatalaga Tusi Paia, e le faatusalia le tiga i aso nei ma le manuia atalii o lo o faatali mai. O kiga ia tatou te feisiga, i le ni kiga ngā mea. E malie loka loko alii mai tia a le kusi galuega. Sole, Ei, ke gaogaoi a lau aposetolo me ua sau aiga fai mai kala kama le kalagoaga kama. Suli, le faatoa tatou uaoga. A ua leva ona talai, ua leva ona talai i le sau a le galue o le agaga o le Atua i le tusi o galuega. Ae agaga le oo ai i faasauaiga ma kiga, a, e le fai mai kama soli, le faatoa tatou uaoga soli. Oe, Samoa, O le isi faatoa la ua tau a, e le i taitai lava ona mama le ipu la e tau fufulu a la ua fai mai, se ua kigaina ua fai lea mea ma lea mea ma lea mea. Se le, ia e fia alu i le lagi na e le i manumaloina se soifua se tasi. Na e fia alu i le lagi ona e le i, ai. Praise the Lord, praise the Lord. Ae fia alu i le lagi. Ia, e le o se mea leaga. Ae so o se tagata lava ua, ua, ua afio Iesu i le loto, ah, Ua e salamo moni ma faatuatua ia Iesu na maliu, e te le, e le o se taimi nei e te fia alu i le lagi. O le taimi nei o lou gaugau atu i le tagata o lo o tauaso, o lo o mativa, o lo o pologa faaleagaga o sue ai mea a isi tagata. So called o faifeau ma taitai. Heard, heard to say Samoa. Aua e te ika, ia ika nga e. O la lava e faafofoga mai i latou o la e pologa. La lava e faafofoga mai le tele o ekalesia la e pologa. E le o se upu fatu. E le o se upu fatu Samoa. Le atunuu pele. Talofa ia Iesu na maliu. O le a 2000 tausaga talu ona maliu talofa e ia Iesu. Amen. E ofo Samoa pe afai e te le o lagona. Ia e talanoa atu pea ma taualaga atu pea, e le o se talaiga o se lotu. Amen. E le o se talaiga o se lotu. Praise God. So o se faifeau a so o se Samoa e kalagoa e kalai le lako ekalesia ma le lako faifeau. My advice to you, run far. Run far. Kalagoa i le alofa o le Atua, kalagoa i le maliu o Iesu. Se i kau mulimuli le ngā, o fea la la i kapa ia kua kau lea. Ah, ae le o le lako mai lalo makou loku la ngā, oh, ke vai le makou loku le ua ku le falesa. E le makou loku le, oh, ko se falesa. Ah, e le makou ekalesia, ah, ka ka se ke lo ka fale. Se vai ei. Ae faafefea Iesu, ia la kalagoa alii me. Amen. E, se Ia le Alii, agalelei le Atua ia te oe. E iloa le laau i ona fua, a. Amen. E le, Praise God. e le palafua e se isi sole le Atua. Samoa tatou te le palafua le Atua i ni a tatou upu. Samoa le atunuu pele. Praise God. E alofa Iesu ia te oe Samoa. Le atunuu e pele i le loto. E alofa Iesu ia te oe. O tatou malo na taitai, na maliu Iesu mo tatou uma. La e tusi lima solo a. Ia lenei vaitaimi o le masina nei o lea faapea o le a foi le tauga o le mea alii. O le palota. Ia, o le kaugavevela lena o le tusi o le lima atu i le isi pito, o le tusi mai le a. E ke, e ke lagona loa le alofa o le Atua e ala i le maliu o Iesu, ke le kusi lou lima na o lou alofa. Amen. Na o lou alofa Samoa. Faifeau, taitai, so o se tagata soifua tulou e tino matutua, ni matai, ni pulenuu o ai lava. E ke lagona loa le maualuga o le alofa o le Atua na ala ai ona maliu lona alo pele e leai se agasala. Amen. Haleluia. E le gata e te faafetaia le Atua i lona alofa, a o le a ese lou loto e te loto ai o ai lava le tagata. Pe ke lua nuu, pe ke lua aiga, pe ke masani pe leai. Maualuga lena o le alofa o le Atua lea e taualaga atu. E le o se talaiga o se lotu. E le o se talaiga foi o se pati. E ui lava foi ua faapena ua oo lava i faifeau peiseai ua, ua faitegi le mea. Samoa le atunuu pele, e alofa Iesu ia te oe. Praise the Lord, praise the Lord. O le faigata le mea. A le moni ma tatou lagonaina le alofa o le Atua e ala i le maliu o Iesu, se i tulou au ai o le matua pepelo lava o le tatou alofa. O le palafu ia. Can I say that again? So se Samoa, a e le lagona le maualuga o le alofa o le Atua e ala i le maliu o Iesu, o le palafu ia o tatou mea ia e fai, o le palafu ia o tatou upu. Amen. Sorry, I have to say that to any Samoa out there. A e le lagona le alofa o le Atua na foai e lona alo pele i luga o le satauro. Atonu o nisi o le le malamalama, a o nisi o le matua palafu a. Ia, no matter who you are, pe sau a mai luga i le taitaiga o ai lava, a? Tatou faigamalo o ai lava, Samoa i ona tagatanuu o ai lava. Praise the Lord. Piu lava le feau. Ia, e le milimilia foi le feau, o le feau o le taimi. Ah. O e malamalama i le mea lea e tupu. O e malamalama i le mea lea e tupu Samoa. Lea o le a 2000 tausaga. Talu ona maliu Iesu. Praise God. E alu loa le siitiaga a le Ekalesia Samoa, ka alofa ia te oe pe afai e oo le taimi e alu ai le siitiaga, a lea lava e te i luga o le fogaeleele lenei. Talofa, talofa, talofa ia te oe. Ia, pe ke le fiafia, pe ke faakaliga kuli le feau, e ke vaai i ai. Samoa le atunuu pele, molimauina e le Tusi Paia o lo o galue faalilolilo galuega a le pouliuli, galuega a Satani, galuega a le faigamalo a le manufeai. E raniga le lalolagi atoa i lona tulaga e tasi le lotu, tasi le currency, tasi le Malo. Aua e te fia malo faavalevalea. Samoa, you nothing, we are nothing. Pe aunoa ma le Atua. Aua lava le fia malo faavalevalea se Samoa e toatasi. So se tagata Samoa e toatasi. Faamolemole, aua tatou te faamaualuga malo faavalevalea. We are nothing without the Lord. Amen. Oh, o mea ia talanoa atu ai, e lua lava iuga. O le manuia i le ola e faavavau, ia ma le faafanoina e faavavau. Aleluia. Amen. E ese alu alu mea ia e fai nei, ia uma foi ia, ia kuli foi la i o le, le round a le isi vaega se i oo foi le isi taimi toe fai po i kulai. O mea ia e talanoa atu ai, ia e le ula ai se isi. Either you with the Lord forever, ia po o le faafanoina e faavavau. Alofa Iesu ia te oe Samoa le atunuu pele. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. O le a 2000 tausaga. Le agenda a le faigamalo a le Magufeai, nisi o mea ua faaakaaka mai, ae faalogo le momoliga i kama o le mea a. By 2030, you will own nothing and live happy. E ke le koe pule i se mea ae o le a e ola fiafia. That's their agenda. E fai mai nei i mulimuli a latou agendas ia, ua leva ona tusia le Tusi Paia. Ua leva ona pese ai le upu a le Atua. A? Amen. Ia o le taimi e faatulai ai faataga e le Atua le tagata lea o le a aosia le feagaiga lea. Peiseai o le a kukū faatasi ai faigamalo uma o le lalolagi. Ae o le a faaseseina ai ma Isaraelu i le taimi lea ma lo latou manatu, okay, o lo matou Mesia la lea, lea na matou faatali ai. Tulai loa le tama lena i le 7 tausaga, fai mai ia, i le afa tausaga, le 7, 3 and a half years muamua, fai mai ia, okay, taga atu, fai lava e oe le mea e te fiafia ai. You just enjoy whatever you wanna do. Na o na afa o le 7 tausaga, sui loa ma le leo o le tama lena, fai mai, aua, ua sa, e te migoi i lau upu, e te le migoi loa lau upu, ia, ta logo e fa ia te oe. E leai se Samoa e fia ulavale ai i le taimi lena. Samoa, e leai se tagata soifua e fia malō vale i le taimi lena. Amen. Te ai oi atu ma le faamaulalo, this is our only time. Amen. Our only chance. E i ai aoaoga isi foi lotu e fai mai a misi le sikiaga ua alu i lalo o le maka o le pelu. O aoaoga e akiliga le ola makau Samoa ngā aoaoga, ngā faifeau e aoaoga ngā mea. There's no such teaching kongo le Tusi Paia i lena mea. O tatou o tagata o nuu ese, e ulufale loa le atoatoa o nuu ese, tala le Tusi Paia, faasaga loa le Atua i lona nuu o Isaraelu. E le o faapea mai, e ulufale loa le atoatoa o nuu ese, faasaga lea o le Atua ia Isaraelu, ia ma isi foi nuu ese. E le o totonu o le Tusi Paia lea ou te uua. Ia atonu la, aia se tusi komi na ke faitauina ma aoaoina i ngā mea i, i nisi o ekalesia o lo latou aoaoina. That's totally wrong. Hallelujah. I'm not afraid to say that. O le matagofie foi ngā o le talanoa, e talanoa i luga o le upu sole. Leai, e manaia le tatou talanoa i luga o le Tusi Paia. E le aumai ai ni manatu o i ma o. If it's not written, yeah, might as well, ia la ka le fai se tala. But if it's written, I am not afraid to talk about it. Praise To God. preach about it. Aemaise o lo taolaina ma le faamaulalo. Kakago atu le lima o lo ka kōlua ma le whāngau ma faapea atu faamalolosi, my dear. Amen. Praise It's an honor to serve the Lord no matter what. Faamalosi aku kongo le uso, o le tino Keriso. Man, Amen. Praise it's an honor. It's an honor. Ke maga ia ke ngoso i le lolo a. Imagine le feau le, le feausi leaga feausi i fafo ka alofa e vaai atu ai le vaa ua alu ifo le vaa. Ae ka alofa, na o le makamaka i le vaa ua, ua leai se mea e, ah. Samoa, aua lava ne i manatu faavalevalea ma fia faamaualuga faavalevalea, soo se Samoa i nei mea. Amen. O maua lou avanoa. O lo o maua lo tatou avanoa Samoa. Faigalotu ma aoaoga eseese e pei ona faasoa, o lo o maua lou avanoa. Ona Iesu na maliu, o le tali lena. Ua lava ma totoe le maliu o Iesu e laveaina oe so o se Samoa, e faasaolotoina oe. O le a le olaga na e ola ai? O le a le ituaiga tagata na e ola mai ai? O le taimi e te faamaulalo ai lou loto ma e faatuatua iā Iesu na maliu. Praise the Lord! Amen. You are saved. You are covered. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Le tagata la lea ua salamo moni ma faatuatua i le Alii. Ae le o le tama foi lea e alu i lau gutu. O le mea gaoaiga i le Atua Isaraelu, fai mai Isaraelu, so le se faaletonu le mea, na o lau gutu ai e. Afai nei le suega e pasi na o lau gutu. Mai luga o le ulu e oo i lalo i vae, ua faaletonu mea uma, na o lau gutu ai e, le maua le tiki. Ae pei uma le foi mafiafia i Samoa le mea na a. A vivii nei kokoe a pau mai lalo o le falesa. Ae uma ai na. After that, sui akoa le conversation. E le i ka ape, a la ua amata na sui. Really? Woo! Amen. E iloa le laau i ona fua a. Tatou te le palafua le Atua, ae o le feau alofa, musumusu, taualaga, augani atu ma le faamaulalo. Amen. Samoa, maliu Iesu ona o lona alofa. E alofa Iesu ia te oe. Se Atua ina alofa se Tama ina faamaoni. Amen. Makaukia le faiga maloloaga mai soli. Imagine le taimi e taunuu ai, ah, and it's coming, it will happen. Le taimi e taunuu ai, pe fia se lau afe lau mea la i totonu o lau account. Ah. O le taimi e faataunuu ai le polokalame nga le magufeai, mate. Hey. Pe 10,000 pe even miliona lau mea la i totonu o lau account. Mea tonu lava la lea o le tusa o le, o le a le le upu e fai alii. O le fasia o le a? Ae pulapula ona maka. Le taimi lena, o le a tupu ai le mea lena. Ia e te finau, ei, aumai sau 7,000 e fai le mea lea. You got no right at all. Na ona faapipii lava o le tupe lea e i lalo o lou igoa. O le tupe a oe, ia avatu na o le a $50 lea e taua o le meaai e te ai ai i le vaiaso atoa. O le a lau tala e fai Samoa? O le a sau faamatalaga e fai? A o fea la e sulu i ai e, la e alu nei e ave i le ofisa o leoleo pe te alu e molia i fea, e te alu atu, o tagata uma na o la e ola i lalo i le pulega lea a le faigamalo o le Maunufeai. O fea la e sulu i ai? Na o Iesu lava le tali Samoa. Samoa le atunuu pele. Feala mai Samoa, ua lava lena moe. Feala mai. Kukumu loku, kukumu, kumu Samoa i loku ma ekalesia, soosoo kulu. Fale aku o i lea nuu ma lea nuu a matua faaletoga o le mea ku Iesu i fafo. Aleluia. Praise the Lord, praise the Lord. Tama, faafetai ai lou alofa, tama. Samoa le atunuu pele tatou te le mafaia le toesa o lo o aga mai sole. Matuai matautia. Ia, viia le Alii, na ona tau malamalama ai o nisi o taitai o Samoa. Ua leva ona pese atu ai le tatou polokalame. Na o le tau malamalama ia o nisi o taitai o Samoa. Viia le Alii. Let me just say this, ah. Viia le Alii, ae le i, ae le i tulai mai foi ia, ia, le faigamalo lea ua i ai le FAST, a o tauave mai e le, le HRPP, ua leva ona e faafofoga o pese atu ai le tatou polokalame. Sometimes, ta te alofa foi i si toeaina. Aisea? Aleluia. O mea ia i luga, ia, na o le saiga e kamga, migoi. Pau lava lea o le mea e te tago e faataga oe e te tautala ai. A uma loa uma. E tiga la loto o le toatele, ae taua le tatou malamalama i mea ia e tutū mai tua o mea ia. Na o le tagata moni ua salamo moni ma faatuatua iā Iesu Keriso e tu, e tu i le alofa. E tu e naunau e fai le amiotonu. E vaai alofa mai le loto, e le o le alofa i lau gutu, ae sue ai le tamaoaiga. Samoa le atunuu pele. Praise the Lord. O le alofa o le Atua, o le valaau o le Atua. It was back in 2004, na faaali ai le Atua i faaaliga e lua. O lea lava e faakamoe e oo mai lava i le taimi nei. Praise the Lord, praise the Lord. Na i ai le taimi na ou saili ai i le Atua, lea e faafofoga tama. Na ou umi le tatou polokalame ona o le taimi, a. E le taimi na ou, na ou fesili ai i le Atua, ou te le i fesili foi lea ou te Kings pe. Ou fai atu, tama, tama, ua fai si leva. Tama, ua ka vaavaai alofa i le tele o faifeau. I respect them. Tele o auauna ua matutua, ua leva ona galulue, viia le Alii. A, a o ka vaai atu la ua, ua, ua ese le mea ua titifa ai nai toeaiina ma, a. Pe ua alu le, le experience mea ma le atamai o tama e, a. Le atamamai o tama i le popoto. Ka popoto, e popoto atu ia au. I'm not afraid to say that. Popoto atu ia au. A o le lona faigata, ua oso la le mea i le poto, ia ua, ua le amanaia ai Iesu na maliu. Ia o gala, e le gugu ai la si auauna faatauvaa lea e talanoa atu. Out of love. Ah. Ae i ai la le taimi na ou saili ai le Atua, ou fai atu, Tama, le a le mea ua e toe valaau ai i lou ola faatauvaa? Why me? La i ai auauna. Ia ae sau le tali mai le Atua e ala galue lona Agaga Paia. Ia e, e, siapa le mea sole. Ia ka ke faamaualalo ai le Alii. Mai atalii, a na faalogo ma usitatai e na muamua ia te oe, ou te le toe valaauina oe. No wonder why. Praise God. I'm nothing Samoa. Samoa ua na o se auauna e faatauvaa. Ou te le i aoga foi i se aoga faafaifeau. A o mea ua aoao ai au e le Atua e ala i lana upu, ia, e manaomia e faifeau uma. Amen. E le o se viiga o se isi. Praise God. A vaai foi le faaleiloga ia e faaleiloga ai le, le feosofi e fia taua o doctors, e fia taua o aposikolo. E fai si heavy o ngai mea ia. Pride of life. Faamaualuga, faaleiloga, faavalevalea. Manao e acknowledge le lalolagi, ah. Ia, ua le lava meaalofa le Agaga Paia na foai e, e build ai le Ekalesia pei ona aoao mai le Tusi Paia. E manaia le mai le doctor lei, lei le doctor e laku i o la, e kau mai o le, ah, really? Samoa, le atunuu pele, pei ona faasoa. A le moni lou alofa iā Iesu na maliu, so le fiu kākou e teuteu i upu sia kākou mea. Kākou ke le lalafi ai. As well as i latou ua ta'u ua fia apostolo. Ka te alofa soli. Ko ko alofa ia i latou uma ua fia apostolo. A ua le, ua le lava le, le faifeau sa i ai, ia. Ua faigata laga e, a e lako i o, pei e le amanaia oe pe a lako le faifeau ae manaia le lako mea, ia afio mai lau afioga i le aposetolo. Wow! Tatou te le palafua. So called lotu tetele ia i ai nei a. Tatou te le palafua. Le Atua ni tatou upu. Ua maliu atu le isi lau toe tulai mai le isi. Faigata sole, very, very sad, ha? Tala le Tusi Paia la faaiu ai, fai mai Paulo ia Kalatia, Kalatia, vale ai. Na amata o faaleagaga e uma ange o faalekino. Amen. Fai mai lea ma le tamaloa, E le o se isi foi talalelei, a ua i ai e ua faatuatuvaleina outou. Ia, o le a le upuga e lafo e Paulo i Galkusi le Ekalesia i Kalatia? Anatema Maranatha. O le, o le, o le alofa la i totonu o le upu lena, ia malaia i le aso o le Alii, o lea le i oo mai le aso o le Alii. So therefore, o lea e maua le taimi e te salamo ai, if not, ka alofa ia te oe. A e sao, e te magogi mu. Ae a e le sao, tatou te le palafua le Atua i ni a tatou upu. Amen. But ua leva ona e lotu, Samoa sorry, tatou te le palafua ni a tatou upu. So o se Samoa, so o se tapuaiga i so o se mea o i ai, ou te faamaulalo i le Atua. A ou le usitai foi au e tusa ma le upu moni, o mea i ke talanoa, o e le ke faafofoga mai ai. Everything ka ke talanoa atu ai le i. Mea foi ngā ka ke faamaulalo e, ka ke le soga tautala i se mea sole. Ae ka ke le ngakia foi pe a talanoa mai le Tusi Paia. Fesoasoani, o le tele o tatou o le le malamalama. Ia ua alu atu la le le malamalama faaseseina loa i luga, ia tuu i ai loa le malosi, ia talofa. Viia le Alii. Agalelei Tama ia te oe. Samoa le atunuu pele. Praise the Lord. Ah, ona o le mea na tele na pungi lau Tusi Paia alii. Tele na faaaoga e lau alii le tusi na le Efeso e 4 a e taua ai le mea o le fivefold ministry. Not knowing, a faitau, koe faitau faamolemole, se i faamolemole atu koe faitau le tusi na a. O lo o talanoa mai lava le taimi na afio mai Iesu ma liu, toe foi, foai mai lona Agaga Paia, sau loa ma meaalofa. Na la e talanoa, e include ai ma auauna a le Atua, le au aposetolo ia na tapena e le Atua, o i latou ia fai mai a, o le faavae o le tino Keriso. Ha? Faavae i le au aposetolo ma le au perofeta o le maa tulimanu o Iesu. O lea e galulue tatou i luga o le fale, le tino i luga o le fale o le tino Keriso, le Ekalesia. Ae afai la la e sau, la e soifua se, se aposetolo, sole, lona uiga la e pepelo le aposetolo la e le i uma ona fai faavae. Tatou malamalama i nei mea. La tapuni a le Tusi Paia. A fai mai le Tusi Paia, ah, le faaaliga. 21 fai mai a, e 12 aposetolo tamai mamoe, ia ua uma la iga, ua tupu la le faaletonu iga. A faafefea la le mau fia aposetolo le ua i ai nei? Fefeke, fefeke faavalevalea le mea, ah. Ia, viia le Alii. Fai mai le tamaloa Paulo i le 2 o le Korinito mataupu e 11 fai mai a, ua taua lava i latou ua faia i latou i latou ma aposetolo. Wow! Mai e le o se mea faigata ia Satani na feliuai le tama na. Agelu a le pouliuli avea ma agelu le malamalama. Let me say this. To some of them o le tou le malamalama, but to some of you guys, na e faia ma le iloa. Ae o le a? O le faamaualuga faaleiloga faavalevalea, pride of life. E alofa Iesu ia te oe ae e le faamaulalo. Sorry. Tala le Tusi Paia, tautino Paulo, tautino atu ai faapena ma lou tagata ma le toalua ma le auso foi so o se Samoa e ola i le upu moni, matou te le mafai ona fai se mea e le tatau ma le upu moni, na o mea e tatau ma le upu moni. I le faamatalaga i lona aoaotelega o le mea lena, fai mai, we cannot do anything that against the truth. Ua fai la si heavy o le mea lena. E le na o le le ogatasi la, a ua e against ai loa le mea moni. Very heavy, oh. Heavy, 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 heavy. Alofa tele atu i Samoa, faafetai mo lou taimi faaavanoaina. 813 459. Ia po le 0 27 6 4 2 0 1 4. I would love to help. Ne o se talaiga o se lotu Samoa pe ona e faafofoga, talanoa atu lava faalauaitele, o fea la e ke lotu ai, o fea e ke tapuai ai, a e ola i le upu moni, faamalosi, faamalosi. Ae afai loa e ke le o ola i le upu moni, o la foi a o seseina oe i lena ekalesia, le a le mea ala ai ona e nofo umi? So lea e ke le mafaia pe a oo mai le taimi lea e tapena e, a, e oo mai. Pe ona taua. Fai mai, you will what? Own nothing and live happy. Ia, o le agenda lena a le faigamalo a le Magafeau lea e aga mai. Faafetai lava i le Atua pe a i totonu o le, o le five more years to go, ia po o le i totonu foi o le 10 tausaga, definitely within that 10 years o le a matua e vaai pe afai e te soifua la e foi faapalepale pea le Atua i lona alofa tunoa. O le a matua tele lava se suiga o le a i ai le lalolagi nei. Ae o le faafetai, e le mafai lava ona pa o faigamalo a Satani lea ua already, ua leva ona tapena se i aveesea le Ekalesia. Se mai lava faapena foi pei ona faatupuina foi i le taimi o Noa, faapena foi i le taimi o Loka. Faatali lava na ona aveesea o le tagata o le Atua, susunu ola loa Sotoma ma Komoro. That is what is going to happen. O le a tupu se mea le i tupu muamua, ma e le toe tupu foi. Iesu le tali, Samoa le atunuu pele, o Iesu Keriso na faasatauaina, o le tali lea o tatou uma lava. E le toe faapopoa ia se isi mea. O isi uma aoaoga, A e filifili loa e fai, faia ma le loto fiafia, then you are most than welcome to do it. E talanoa lea i le va o oe ma le Atua, tago lea e fai. Pe ia misi le mea lea o le sefulu, a ia, ae ke aoaoina loa se Tulafono, e te le o amanaia le maliu o Iesu, ae le Salamo, ia, don't be surprised pe a sese le faavavau e te tofu ai. Le upu o le alofa, a, agalelei le Atua Samoa, le atunuu pele, ia, agalelei atu le Atua. Fesoasoani atu Tama, faafetai mo lou taimi faaavanoaina. Tumau alofa Tama i luga o ona tagata i so o se mea o i ai. Ia, ae le faagaloina Isaraelu o le nuu o le Atua. Fai se tatalo i lenei afiafi Tama, faamalo, faafetai tele lava i lenei afiafi. Na o le faafetai lava ma le faamaualalo o taualagaina lau upu moni Tama. O matou Atua, gatia le faatauvā. O le upu a o lo o e galue mai ai Tama, e ala i le galue a lou Agaga Paia. Te finagalo e faagagana i lau auauna. Tautala ma le loto e faamaualalo, tautala ma le loto tele. Tautala e tusa ma lau upu Tama. Tautala i le alofa mo lou malo mo lou viiga. So o se Samoa ua faafofoga nei afiafi. E leai se tali ua na o Iesu Keriso na faasatauaina. E le o se talaiga o se lotu. Lo matou Atua o le a 2000 tausaga talu ona foai le soifua o lou alo pele, e leai se agasala, e leai se pepelo ia te ia. Ina ia tauaveina o matou faaletonu ma tutui i luga o le sa taua. Siitia ia te oe mea uma ma le faamaualalo. Si o matou atunuu pele o Samoa i ona taitai, i ona tagatanuu Tama, i o matou aiga le tino o ni uo o ni e masani. Lo matou Atua faamolemole, galue pea lou mana faaola. Matou te faatuatua ia te oe o le mea e le mafai e le tagata, e leai se mea faigata ia te oe. Silisili ou ala, silisili ese lou alofa tunoa. Lau faaolataga e ala i lau upu moni Tama i avanoa tatala. Manu o taua le aso nei o le aso nei. Siitia atu ma le faamaualalo Tama. So se Samoa foi o lo o manatua lenei polokalame i le latou tatalo ona o lau upu moni o lo o faamanuiaina ma aoaoina o latou olaga. E agalelei Tama, ou aolofa e faaloaloa e tusa ai ma lau upu. E faapupula ni mata Tama o ni e o lo o tigā ma le fiafia ona o le lē malamalama. Ae le gata foi lea o galuega faiaina a Satani o lo o taumafai e faatauaso o latou manatu ma o latou loto. Fai oe mea silisili Tama. Siitia atu ia te oe le pulega o le leitio, ou aolofa e faaloaloa le auauna o lo o tiute ma le aiga. Ou aolofa Tama e faaloaloa e le aunoa. Le auuso ma le tapuaiga Tama, ou aolofa e faaloaloa e le aunoa. E le faagaloina le aiga o le faatuatua lautele i so o se gagana i so o se lanu. So o se tasi ua sala momoni ma faatuatua ia te oe Iesu. Ua ao alofa e faaloaloa lou nuu o Isaraelu, lou nuu o le feagaiga, ou tagata o le feagaiga. Ua ao alofa e faaloaloa e tusa ai ma lau upu i au valoaga, i au perofetaga e tusa ai i lou lava taimi. A o le matou tatalo ua ao alofa faamolemole faaloaloa e le aunoa. Lau auauna faatauvaa le toalua ma le whanau. Father, we are nothing without you. But with you, Lord, it's an honor. E ola i lalo lou alofa tunoa i aso totoe. Mo lou malo mo lou viiga nei ma aso uma. Faafetai, faafetai, faafetai. Tumau ia te oe le viiga o le faamanu o le faanenega. Faafetai tele Tama. E ala ia Iesu le tatalo o le faafetai tele. Amene ma amene. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ou te le manatu i le aso ua fano, na ou. toe maua mai. Te taimi nei e te fili, fili ai o lona afioga. Sifogomalie o pena mai o ie tua i wha mai atu ai le tātou polokalame ma le malo le upu moni te pele le pastor Titi Salepea ma le faletua ia Tania toe foi mai foi le tātou polokalame lenā. Nā foi vaiaso muamua pe a aulia le agalelei o le Matai, momoli le faamalo ma le faafetai Titi ma le faletua, manuia le foi atu i maota ma laoa. Taimi tulai mai 5 ma le minute ua tea le itula e 10 lea ua tapena mai Pastor Moemausu Peter Usu, ia aemaise foi Peter Soano Tagaloa, susuga ia Pastor Etuale. Ia mo le tātou polokalame tau logologo atu, maia lau faafofoga Samoa. Matou te logologo atu pe alala lenei tala lelei Le tala e uiga i le faaola Auina mai le Atua. I lenei afiafi foi ua toe maua foi lenei avanoa, ia, tatou i ai foi i siui o le aso Sapati, ia, o le aso foi ua taua o le aso tapuai o le au kerisiano i le lalolagi. Ia, a o se laolao lelei foi ua saunia e le Atua, ia, auā le faaauauina o lenei polokalame e pei ona masani ai, ia, o le taulogologo atu lea, ia, e ala i le Afioga a le Atua. Ia, ma le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia, matou te faafeiloai ma faatalofa atu ai i lenei afiafi i lau faafofogaaga, ia, Samoa lou atunuu pele, ia, i so o se vaega, so o se tafa o lenei lalolagi, maota ma laoa, ia, totonu o falemai, o falepuipui, so o se vaega lava ua mafai ona e maua mai ai ia le siufofoga o lenei alaleo, matou te faafeiloai atu ma faatalofa atu i le Suafa silisili ese o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia e ala i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia e pei lava o le igoa o le polokalame o le taulogologo, ia e le o matou, ia a o le taulogologo, ia e ala i le Afioga Paia a le Atua, o le upu o le ola, ia mo lou soifua faaleagaga, ia a o tatou i ai foi i le savaliga o lenei olaga o lo o tatou i ai, ia a o le aoga o le upu a le Atua, ia e taulogologo, ia e fesoasoani ia te oe, fesoasoani ia te au, auā e aoga le upu a le Atua mo i tatou uma lava, ia e faamalosia ai i tatou, auā ua le toe faigofie lenei afiafi. Ia, o le a ou saunia se tatalo e amata ai lenei polokalame, ia ona tuuina atu lea i le auauna a le Atua, ia le susuga i le faafeagaiga ia Moemausu, ia, e auā le afioga a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. O le a tatou tatalo. O oe lava o le Atua o le mafuaaga o mea uma. Lenei foi afiafi ua matou toe maua lenei avanoa i luga o lenei alaleo. Faafetai le Atua, ia ona o lenei ofisa faasalalau. Ia e le gata ia i latou o pulea lenei alaleo, aemaise foi o lau auauna ia Taito le Alii ia o lo o feagai ma le polokalame i lenei po. Faafetai le avanoa ua matou maua, o i matou lava ua na o ni auauna faatauvaa, ae matou te faafetai ona o lou finagalo ua mafai ai ona faaaogaina i matou, ia matou te faasoa ia ma fesoasoani atu e i si o matou atunuu e ala i lau Afioga. Ia faaaogaina i matou o mea faigaluega o lou siufofoga Agaga Paia, ia e molimoli oo lou finagalo mo si o matou atunuu ma e o mafai ona faalogologo mai lenei po. Ia i ai lau faamanuiaga, ia i ai lau faauuga i mea uma, tumau ia te oe lou lava viiga. Amene ma amene. Ia, fia talanoa i le upu lea o le faatuatua. Pei o se upu lea o le a maua ai se feau mo i tatou i lenei afiafi Samoa. Faatuatua ia po o le talitonu ia faapalagi foi faith. O le a ou faitauina se fasi faitau mai le fuaiupu ma le Tusi Paia o lo o maua i le Mataio 14, tala masani lava. Manatu foi ua loa ona e faafofoga i ai Samoa, laugaina foi i le tele o auauna. E i ai se vaega e oto mai ae faaaogaina le mataupu atoa. Ua tali mai Peteru ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, afai o oe, ia e fetalai mai ia te au, ou te alu atu ia te oe i luga o le vai. Ona fetalai atu lea o ia, ina sau ia. Ona alu ifo ai lea o Peteru nei le vaa, ua savali i luga o le vai e alu iā Iesu. Ua vaai ia i le matagi ua tetele, ona fefe ai lea o ia. Ona afua ai lea ona goto ua alaga, ua faapea mai, Le Alii e, ia e faaola mai ia te au. Ona apa atu loa lea o Iesu o lona aao, ua tago ia te ia, ua faapea atu ia te ia, O oe nā lē faatuatua itiiti, se a le mea ua e masalosalo vale ai? Ona lao ae lea i le vaa, ona malū ai lea o le matagi. O le upu faatuatua, po o le lea foi mea e tau o le faatuatua, e i ai lou talitonuga e maua e so o se tagata. E i ai foi lou talitonuga na faia e le Atua le tagata ua uma ona i ai le mea e tau o le faatuatua. Peitai e eseese ituaiga faatuatua e faalagolago i luga o le mea na te faalagolago i ai. A, faataitaiga, a, e mafua ona totogi lou pasese e te malaga i le vaalele. E ui lava ua e faalogo i le tele o vaalele ua lavevea, ma e leai se isi na faaolaina ai, ae e i ai lou faatuatuaga i luga o le kamupani vaalele na e te masani ai. E le i lavea lava se vaalele, luga la o le faatuatuaga, e faatuatua uma tagata, ae e faalagolago i luga o le mea na te faatuatua ai. E mafua foi ona e alu teu ia ia au tupe e tele i le faletupe, ia leaga e i ai lou faatuatuaga i le security po o le policy a se bank. Faapena foi ia nisi o i tatou o lo o i ai alo laiti e momoli le aoga, e i ai lou faatuatuaga e te toe alu atu le tou le piki mai o la e manuia, ona o lou faatuatua e faalagolago i luga o o a foi, o aualii ia o sikulati ia e vaavaaia le aoga, ia ma luga o policy a le aoga. Ae alu foi la le su, pe te alu i le fale lea e i ai manu i o i, e mafua ona e mafai ona e tu i luma o le leona e tamoe mai ia te oe ma e fai mai, uu, e ese le manaia o le leona. Ona o lou faatuatuaga na i luga o le pa ma le mea na e puipui ai oe ma le leona. A aveese la le pa na, ia e ese la lau vaai i le leona pe a moe mai. Ua leai sou faatuatuaga ua sola ona ua leai le mea lea na faalagolago ai lou faatuatuaga. Amen? Um, o le tala lea sa faitau ai i le Mataio, ua, ua o le ausoo, ua uma le vavega na faia e Iesu. Na latou vaavaai i vavega na fafagaina e Iesu le 5000, fai mai o tamaloloa ae le faitaulia ai fafine ma tamaiti. Faatoa uma lava le, le vavega na faia e Iesu, ae faia i luga o, o i'a e lua, ma areto e lima. O mea ia na sau ma le tamaitiiti e te fiu e sue le Tusi Paia, po o ai le igoa o le tamaitiiti. Na uma foi ai ina e le toe taua lea tamaitiiti. Tasi foi la lea mea mae foi ua maua lenei avanoa e talanoa i lena mea. A, ia iloa oe, ave au mea iā Iesu, ae mafai ona faatele e Iesu ina ia manuia ai isi tagata. O tele la o isi taimi, e pei e ala ona le manuia tatou mea e ave iā Iesu, leaga foi o la e ave ae ta te manao foi ia tau atu ai lota igoa ma le ma faailoailoa e tagata le tele o mea na ave. A, ae lea e foliga mai na ave e le tamaitiiti, pau lava upu a le Tusi Paia, o le tamaitiiti na sau ma lana meaai e lua ia, ma areto e lima. Uma i ina e le toe talanoaina le tamaitiiti, ae na fafaga ai tagata e 5000, ae le taulia ai tinā ma tamaiti. Lea la ua uma ona tuu e Iesu ua fai le vavega, tuu loa lea e Iesu le aualii e muamua. Ae fai mai ua alu Iesu i luga o le mauga e alu e, e tatalo. Ah. Ae faitau le tala, o le malie o le tala. E te le i faalogo pe na e faitauina o faapea na atuatu vale pe na uio pe na matatau le aualii ina ua sou ma ua agi le matagi. Pau lava le taimi na e faalogo ai ua fai mai ua atuatu vale ma uio ma matatau le aualii ia, ina ua vaai le aitu. E pei e foliga mai o le isi mea na e faaletonu ai le faatuatua o le isi, leaga e le o sao lana vaai. A. Ia lea la, o lou manatu, sa tatau ona atuatu vale i le taimi na agi ai afa ma sou le sami. Ae le o taua mai e Mataio le mea na. Ae fai mai Mataio, ina ua vaai atu le aualii o la e savali mai le tagata, faapea latou o se aitu, ona atuatu vale loa lea, ma uio, ma ua matatau. Ia. O le mea la lea e tau o le faatuatua, afai lava e moni le manao o le tagata ina ia tupu lona faatuatua, e lua mea lea ou te iloa ua aoaoina mai le tala lea na faitauina, e mafai ona fesoasoani e iloa ai le mea e tau o le faatuatua. E faafefea ona tupu lou faatuatua? According to the story, pe tatou te vaavaai i le tala sa faitauina, ina ua tupu le faatuatua o Peteru, na mafua ona tupu ona ua oso ese ma le vaa. A na faapea e nofonofo ai pea i luga o le vaa, o lona e ui o a ma matau ma atuatu vale ai. Ae pau lava le mea na fai ia Peteru, fai mai, ua valaau ia iā Iesu, afai o oe valaau mai ou te alu atu. Fai mai Iesu, sau. Ona oso ese lea o Peteru ma le vaa. Ke iloa o le a le ata o le vaa. O le ata o le vaa o le mea faiaga lea o le, e le upu faapalagi faapea comfort zone. Ae a ou vaavaai au mo le mea o le faamaepaepa, nofoai. Ua fia tausaga o i ai se mea o i lou manatu po o lou finagalo e te manao e fai ia manuia ai lou aiga, manuia ai lau fanau. Ae o le isi taimi e mafua ai ona fai, o le leai se talitonuga ma se faatuatua e fai ai se mea. La e te lagona le fefe ma e nofonofo ai lava, ua manaia ai lava le nofonofo ma pei ua paie ma ua nofoai. Ae a e le alu ese ma le vaa, e le mafai ona tofotofoina lou faatuatua pe faapea le tele. O le isi la tagata, tiga ona vaai atu ua leai se alofaga ma se laveai, ia a la ua uioa i le mea la e nofonofo ai ma a, faamaepaepa i ina a. A manao i se lumanai lelei mo le aiga ma le fanau, e tatau ona fai se faiga. A, ae aua le musu e galue, aua le fefe e fai se mea. Aisea? A i ai le mea tau o le paie, tasi lena mea e leai na mafua. O le paie o le tagata e fai se mea. A, ina ua vaai Peteru, mea muamua na fai Peteru, oso ese ma le vaa. A, a tatou musu i mea tau o le sou ma luitauga, a, a ua fiafia i le mea lea e i ai, ia o lona uiga e leai se mea e tupu ai se faatuatua. A. Ia, a o le isi foi tagata e fiafia na o le nofonofo lava, ia ae fiafia foi e faitio i isi tagata la ua taumafai e fai se mea. A. Ae aua te popole i le tulaga lena. A. E le i popole lava ia Peteru i le aualii ia lea i luga o le vaa. Leaga o le mea lea o le savali i luga o le sami, e le o se mea masani i le olaga faalenatura o se tagata. E le iloa po o ai se tagata na savali muamua i le sami ia au ia, ou te le iloa i auauna a le Atua. A ia au ia, ou te iloa po o le tagata muamua lea na savali i luga o le sami. E oo foi la ia ina ua omai le nuu o le Atua, e le i savavali i luga o le sami e na vaeluaina le sami e savalivali i luga o le eleele matutu. Omai foi le nuu o le Atua i Ioritana, vaeluaina le Ioritana ae savavali i luga o le eleele matutu. Omai foi Elia ma Elisaia, taia le vai, vavae le vai, savavali i luga o le eleele matutu. A o le tagata lea o Peteru, na savali i luga o le sami. Savali i luga o le vai. Ah. Mo le mo le tofotofoina o le faatuatua. O le faatuatua, lea e taua ai le tatou tamā lea o Aperamo. Ah, o ia o le tamā o le au faatuatua. Aisea? Ke vaai foi i le taimi ina ua uma ona ua femisa'i le aualii o Aperamo ma, ma Lota. Ona fai mai laia, e le, e le tatau ona tatou toe o faatasi leaga ua toatele tauauga. Filifili oe pe te alu i o ae ou alu i i. Ua uma ona filifili uma e Lota ia le fanua laugakasi. A o la e i ai le tagata o Apelahamo. Ah. Ua leai se mea laugakasi na o mea mauga la e i ai. A leaga o la e tuu le tagata i ai le faatuatua. Na uma lava sau Iesu, fai mai le Atua ia Apelahamo, Apelahamo, sau. Le lau faasino atu ia oe se mea. Ah. Vaai po o fea le mamao o le mea o ai lau vaai. O mea uma na ou te foaia mo oe ma lau fanau. Ah. Ae e le i gata i ina, fai mai le faaiuga o le fuaiupu lena a le Kenese, ua uma ona tu lea i luga o Aperamo, ma ua alu ua savali solo. Leaga i le tusi a Iosua, fai mai le upu a le Atua iā Iosua, e pei ona iā Mose faapena foi ona ia te oe, o mea e soli e mulivae o lau fanau, ou te foaina mo oe. Le uiga o lau faamatalaga i le mea tau o le faatuatua, ae manao e tupu se mea, tatau ona e oso ese ma le vaa. Amen. Ah. Leaga ina ua vaai ia Aperamo i manuia ua gata ai lana vaai, ona fai mai lea ua tulai i luga Aperamo, ma alu soli, o le isi tagata, o la ua vaai le mea e fia alu i ai, ae musu e savali i ai. E musu e oso ese ai. A Peteru, ina ua vaai ia Iesu, pau lava le mea lea e mafaufau Peteru, ou te fia savali i le mea lea e i ai Iesu. A na nofo i luga o le vaa, na te le iloa e le tupu sona faatuatua. Ina ua oso ese ma le vaa, savali i luga o le sami. Savali ia Iesu. Amen. Amen. Vaega lona lua, kauga sao le mea e te vaai i ai. Fai mai le fuaiupu e 29 ma le 30, ona alu ifo ai lea o Peteru i le vaa, ua savali i luga o le vai e alu iā Iesu. Ua vaai ia i le matagi ua tetele, ona fefe ai lea. Ua vaai i le matagi ua tetele, ona fefe ai lea o ia. O lea ua savali Peteru i luga o le vai. O se mea e le tupu i se tagata ola. Ah, ka fia savali i luga o se vai. Ia luga e le mafai ese loga e a foi. E valaau mai Iesu ke savali atu i luga o le vai. Ah. Ae na tupu. E le o se tala faanono na tupu iā Peteru. Aisea? Leaga o le faatuatua o Peteru. Ah. O le mea la ua tupu iā Peteru, ua vaai le Atua, ona savali i luga o le sami. Ae na sese o le mea na vaai ai, goto i lalo ma le sami. Ah. Aisea? Leaga o le faatuatua o Peteru, na base i luga o le mea na vaai ai Iesu. Pei ona ou fai atu e i ai uma faatuatua tagata, a o lou faatuatua e faalagolago i le mea na e te faalagolago i ai. Ah. Or in English, our faith is dependent on what we rely on. If your faith is rely on Christ, pe o lou faatuatua e faalagolago i le Atua, e tetele mea e te mafai ona e faia. Amen. Amen. Lea la ua, ua savali Peteru i luga o le vai ona o lona faatuatua iā Iesu, ae na ona sui o le mea e vaai ai, sui foi le mea ua faatuatua i ai. Ona goko lea i lalo o le sami. Amen. Vaega lona tolu, o le o le faatuatua o Peteru, fai mai le fetalaiga a Iesu, o le faatuatua itiiti. E le faapea o fai mai Iesu e le i ai se faatuatua o Peteru. Na i ai le faatuatua o Peteru, ae itiiti lona faatuatua. O le upu lea itiiti, e mafai ona faapatalaina faapea laitiiti. Ia po o le upu lea fai mai tamaiti winty winty. Ah. Ae mafai foi ona faamatalaina faapea puupuu. Pe puupuu le umi o le faatuatua. Pe faapea puu pea le mea whanga le ae makamaka nei se ata ae fai mai. E a ma le aka mai. Ma e le aka e puupuu. Ah. So o le isi uiga o le itiiti, o le puupuu. Po o le faapalagi, short duration. Lona uiga, na i ai le faatuatua o Peteru, a o le itiiti o lona faatuatua, e le i umi. A na umiumi laitiiti lona faatuatua, e oo ai ia Iesu. A o le laitiiti o lona faatuatua, na ona vasea le mea na vaai ai, uma ma le faatuatua. Goto loa i lalo. Ah. Manatu mulimuli. Aua le masalosalo. Aua le masalosalo vale. Leaga fai mai le fuaiupu lena la sa faitauina, fai mai o le masalosalo o Peteru, na goto ai i lalo. Fai mai lea o ai foi, o le fetalaiga a Iesu, fai mai Iesu, o oe o le faatuatua itiiti. Ah. Aua le masalosalo. Ke iloa oe le upu lea fai mai le masalosalo i lau faitau atu le upu lea ia Iakopo a. Fai mai, a ia o le atu ma le faatuatua, aua lava ne i masalosalo, auā o le masalosalo e tusa ia ma le peau o le sami ua sousou i le matagi ma felafoaiina. O le mea lea na vaai ai Peteru i le matagi ma le felafoaiina, o aka na o le masalosalo. A lea fai mai ai Iakopo, fai mai, au, aua lava ne i masalosalo, auā o le masalosalo e tusa ia, e tusa ia ma le peau o le sami ua sousou i le matagi ma felafoaiina. Lona uiga o le mea lea na i ai Peteru i le sami lea na sou ma matagi ma felafoai, goto ai loa i lalo, o aka na o le tagata masalosalo. Fai mai loa ma le upu a Iakopo, aua lava ne i manatu lea tagata na te maua se mea e tasi mai le Alii. Amen. Manatu lona tolu le faatuatua, ae manao e tupu lou faatuatua, aua le masalosalo vale. Ah. Ia. Samoa. Eiloga o lea ua ua vaaia ma faalogoina le vevesi o Samoa i le taimi lenei. O le isi taimi o isi ua faaali le latou ula vavale. Se i tulou Samoa, a o isi, o la e atu vale. A o isi foi, ua masalosalo. A o le faamalosi po o le taulogologo o le afiafi lenei, siaki ifo po o a mai lou faatuatua. Leaga e leai se mea e lilo i le Atua. Leaga o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua e silafia mea uma, e mafaia mea uma, e i ai mea uma. Na faatu e le Atua Malo e manuia ai lona nuu. Ae na faatu foi e le Atua Malo e aoai ai lona nuu. O le a le uiga o le faamatalaga? E silafia e le Atua mea e fetaui mo tatou i le taimi e tatau ai. Pau le mea la e manao ai le Atua, faatuatua i le Atua. Tatalo mou tagata. Amen. Amen. Afai foi o e faalogologo mai lenei afiafi, a o i ai se manaoga o ia te oe, pe e te le i talia foi Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua, aua e te popole, ae talitonu ma faatuatua i le Atua. Se taimi pe a uma le mataupu ae faafofoga mai po o fea le mea o e faafofoga mai ai, a o i ai se manaoga ia te oe, pe e te manao foi e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua, se taimi ona tuu atu lea i le aoga a le Atua e fai se tatalo e faaiu ai, ma tatalo mo oe. Tatalo mo ou manaoga. Tatalo le tatalo o le faaolataga. Leaga e mafai ona e talia Iesu i lou faalogologo mai luga o le leitio. Amen. So, mea muamua, faatuatua. Aua e te masalosalo. Sao le te vaai i ai. Ona manuia lea o mea uma e tupu ia tatou. Manuia laasaga o mea uma. O mea o tutupu Samoa, faalagolago i le Alii. Leaga e silafia e le Atua mea uma. Se faamalosi lena mo tatou i lenei afiafi. Taua e o le faatuatua. Ia, tuu atu i lana auauna. E moi ni ou fofoga pe a e faalogologo mai. Ma tuu lou loto i le Atua. Ae se i pai le Atua ia te oe. E tatou tuu atu i le susuga o le faafeagaiga ia Eteuati mo le tatalo. Le tatalo e faaiu ai ma le tatalo o le faaolataga ma tatalo manaoga mo oe i lenei afiafi. Amen, haleluia. E tupu le faatuatua i le taulogologo. Taulogologo e auala i lau upu. Yes, Lord. Faafetai le Atua i lau upu matou faalogologo i lenei afiafi. Hallelujah. Latou foi o mafai ona matou auai faatasi i lenei afiafi i ou sauniga. Matou foi o mafai ona maua le avanoa e faalogologo ai i lau upu i lenei po. Amen. Faafetai le Atua e le o se tagata oe e te talapelo ai. O oe lava o le Atua e soifua, e soifua lava e oo i le faavavau. Amen. Matou faalogologo i lenei afiafi i lau upu le Atua. Faafetai i lou toe faamanatu, e le gata o i matou, a o si o matou atunuu o Samoa. E o mafai ona maua le taimi e faafofoga mai ai i lau upu i lenei afiafi. Ia viia lava oe i mea uma lava le Atua. Tatalo foi le Atua i lenei afiafi, faamanuia si o matou atunuu o Samoa. Tatalo le Atua o fea lava se vaega o lenei kelope o mafai ona maua ai lenei mafutaga, fai foi ona faafofoga mai ma maimoa mai, le Atua faamanuia atu ia te i latou. Ave ia lau upu taulogologo e fai ma faamanuiaga i soifua o si o matou atunuu o Samoa, a le gata i lea o i matou taitoatasi. Tatalo le Atua le matou Tama, ia oo lau upu i loto ma finagalo o tagata taitoatasi i lenei afiafi. Tatalo le Atua, aua o lau upu, so o se tasi e faalogo ai, e manuia, e manuia lava e oo i le faavavau. Tatalo foi le Atua i lenei afiafi, agalelei. O ai foi se tagata i lenei afiafi o manaomia oe Iesu Keriso i lenei afiafi, avea ma alii ma faaola i lona soifua. Tatalo le Atua le matou Tama, o lau upu lava e fai ma faamanuiaga ia te i latou ma i matou uma. Tatalo le Atua le matou Tama, aua o le aso te faamasinoina ai matou, a o lau upu ua uma ona tau ma taulogologo e pei o lenei afiafi ma le polokalame. O ai lava le tagata e talia lau upu ma teu i lona loto, ia o ia lea e te faamanuia i ai le Atua le matou Tama. Tatalo i lau faaolataga ia te i latou manaomia lau faaolataga i lenei po, ia e agalelei ma e faamanuia atu ia te i latou le Atua le matou Tama. Ave ia lau upu o se faamanuiaga i lenei vaiaso i le matou savaliga. Talo lava le Atua le matou Tama matou te ui faafitauli, e ai foi faigata i luga o le ala ma le savaliga i lenei tausaga. Ae tatalo le Atua i lenei po, ia e agalelei ma ia avea lau upu le Atua le matou Tama o se fesoasoani malosi ia te i matou a o matou i ai i le savaliga le Atua le matou Tama. Faamanuia le Atua le matou Tama i lenei vaiaso ma fuafuaga ma polokalame so matou atunuu o Samoa. Talo le Atua ia i ai lou agalelei, i ai lau faamalologa ma au faamanuiaga. Ae a le tapuaiga a auauna ma faletua, le gata foi loa Ekalesia taitasi, o nai o matou matua ma matutua o lo o fai le faiva o le tapuai ma le tatalo. Ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga ia te i latou e pei o le upu i lenei po, le Atua o isi tagata o faanoanoa, ia faamafanafanaina i lau upu i lenei po. Ma ia faailoa atu, e tupu le faatuatua i le taulogologo. Le Atua le matou Tama, ia e agalelei le Atua. Faamanuia foi lau auauna ia Taito, o lo o gafa ma le polokalame i lenei foi afiafi le Atua le matou Tama. Ia auā le Atua le matou Tama, ia le tautuaina o si o matou atunuu e le gata o polokalame faaleagaga, o au upu folafola, ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga i lau auauna i lenei afiafi. Talo le Atua le matou Tama, ia tofusia faatasi matou i lenei po, i au faamanuiaga faaleagaga e auala i lau upu lea ua matou faalogologo i ai. Matou te faapea atu pei o lau auauna o Tavita, ia faia se loto mamā ma se loto fou mo i matou, matou te teuina ai lau upu i lenei afiafi le Atua le matou Tama. Ua matou iloa, o si faatuatua titi, e mavae lea le Atua le matou Tama. A matou lava le Atua le matou Tama, e tupu ai le faatuatua ina ua matou faalogologo i lou fetalai mai. Talo le Atua malutia so matou atunuu o Samoa i feau ma galuega o lenei vaiaso, ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga. Talo le Atua faatasi mai oe i lenei afiafi, matou te faapea atu, faafetai i lau faaolataga e auala i lau upu i lenei po, faafetai foi i au faamanuiaga e auala i lau upu i lenei afiafi, ia foi uma atu ia te oe lou viiga, tumau le faatauvaa i o matou tagata. I lou lava suafa Iesu Keriso le Alii o le ola o matou valaau atu ai, ma faafetai atu ai i lenei afiafi. Amene ma amene. Amen. Aleluia, i le Atua ua mamalu ai. Baby mea uma i Atua. Sipoga malia Everlasting Praise nei foi vaega o le pō, faamaea atu ai le tatou polokalame tau logologo atu e pei ona tapenaina Pastor Moemausu Peter Usu, pea foi ia susuga ia Pastor Soalo Tagaloa, ia ma le susuga ia Pastor Etuone Tausaga. Momoli le faamalo ma le faafetai i ana auauna o le tapenaina foi o lenei polokalame faamoemoe, momoli lo outou soifua se faaopoopoga o lenei polokalame i le Aso Sa o muamua. 24 minute e ona ta lea o le 11, tauluga se tautua, le auauna faatauvaa lenei po, mai ana taele o le agaga o le loto, momoli atu faamalo ma le faafetai le mamalu o si o tatou atunuu e pele le loto, faafetai lau tapuaiga faiva e tapuaia ae ma le manuia, faamanuia le Alii le atoa o le tatou atunuu, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua, faanonomanu aua Samoa mo a taeao. Nisi e le o atoatoa le malosi o le mamalu o le atunuu, so o se maota gasegase i maota malaoa e manatua pea outou le tatalo, a ua silafia e le Alii. O lana faamanologa, pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi, faaaogaina le soifua ma le ola mo ia ma lona finagalo. Nisi foi o aiga o feagai ma faanoanoaga o nisi e pele i mafutaga o motusia malaga le maliu, faamaise le agaga o le Alii. Alofa tele le auso, tuafafine o tina o tuli faasalaga, so se toese talitonu, tou maua ai i ina le filemu o le Alii, tuumusu pea i outou finagalo, foi mai. Fulitua le lalolagi, le ae le matagofie o le lalolagi, maumau a le soifua. Alofa tele atu. Tuli faamaoni outou faasalaga, vave mai se laufie, feiloai i le matagofie o le Atua. Faatuai alo ma fanau tapena foi mo aoaoga ma galuega, faamanuia le Alii, ia aemaise foi i latou toe foi foi i le mea na agai mai ai foi i le itu ma le itu o le kelope, aemaise si o tatou atunuu i Samoa. Tatou feiloai i le manuia, o manuia foi tatou te tetea ai. Saulia le Alii o laolao lelei tatou toe feiloai ai. Pea lava o mafuta mai o atunuu e mamao ma lenei atunuu, Samoa na lua le atu Pasifika, alofa atu taitou ma outou. Vai loa tusa i le Alii so tatou manuia. O le a lava se gagana ua sopoutu, faamagalo le auauna faatauvaa. Fusia pea i tatou fealofani o le finagalo lea o lo tatou Atua. A ia manuia malologa o lenei po, tia i tatou le afu lautele o lona alofa tunoa, tofa moe filemu lona agalelei maua le aso a taeao, manuia le amatalia o galuega muaau le au lo tatou Atua i le tatou folauga. Alofa tele atu. Tatou taloto le auauna soifua ma ia manuia.